Tuzan caan zong hmun dang ka dang ah kalnak tampi um ko. Innchungkhur khar zong kan nih Mirang ram deuh i ummi pawl hi ning a zan le zarh tani zan in cu chungkhur khar zan ti pungsan in kan um le a dang kan kal duh ti lo. I bia an kal hna zong kan i harh ngaingai. Kan fale zong nih hin thlakhat ah voi hnih tal cu chungkhar caan ti seh le mah kha anmah duh paoh ka program khan suai leng ah khi bawlung ka hrilh che le phunphun kan len te caan ah kha va kal ka si tawn. I hi bantuk lio caan ah Hakha zong in atu hi kalnak hmun kha tampi um ko. Chungkhur khar zong in zeidang zeidang timhtuahnak tampi um ko. Sinain belte cu vialte cu kaltak in tuzan caan ah hika Jesuh Khrih he Bawipa Thlarau he ton ding i hmun nan rak rat caah nan zate cungah kai lawm tuk. Bawipa nih nan zate thluachuahnak kan pe ko hna seh. A sunglawi taktak a si. Pathian kan dawt ruangah hika i kan rak rat hi a si. Hallelujah. Caan pek timi hi nunnak pek a si ka ti keimah nih cun. Ramdang ah kan caan hi a sunlawih ning hi khuaruahhar a si. Phone na kan chawn lo an ti le kan nazi hi ai dang ngai. Kan nazi hi Kawlram he hna le bang cun kan nih khi kan i dang ngai le USA pawl khi cu kan i chawnh ah khin nan van i chawn kho deuh. Kan nih khi zinglei nazi pariat ah khin nanmah zinglei nazi pariat kan thawh in atu khi kanmah cun zinglei nazi pakhat hrawng lawng a si rih. Le cucaah cun kan nazi kha ai dang ngaingai. Rian kan lawi ah nan ni nan it cang. Ma cun rianṭuan kan i thawh ah khan a caan ah kan nih kan thawh ah khan nan nih rian nan kal cang hei ti bantuk mu khi ai ai nan it cang hei ti bantuk he khin ai tong lengmang le i chawnh khawh telephone te nan kan i chawn la tein kan i Europe lei ca cun tlawmpal te khi a harnak a um tawn. I ka chim duhnak cu caan hi kan neih hmanh ah hin telephone van chawnh hmanh hi i hnek ngaingai khi kan hau. Zeidang zeidang kan van tuah ah khin i cu dirhmun i chiat taktak in dirhmun i kan dir lio ah zeidang zeidang tuahnak ding tampi um lio ah Pathian bia i atu bantuk in caan pek taktak i kan man rat hi ka nunnak a ra ngaimi cu aw caan hi tangka a si le tangka caan hi tangka a si natein tangka zong nih caw kho ti lo tu hi a liam thluahmah le cucaah cun kan nun zong i caan nih a liampi thluahmah le caan kan pek kan timi nunnak pek pe a si hi ti hi kan nunnak ah ka van i fiang. Le cucaah cun bia an kan rak rat te hna hi a ngaingai te cun Bawipa caah nun rak pek hi a si ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nunnak pek in hi mun hi kan ra vek vek. Kan lawng in kir ding a hohmanh duh ding a si lo. Zei ruang ti cun hika kan rat hi pakhat le pakhat i hawikom sawsawh a si ṭung lo. Hika thawngṭha chim zong sawsawh kha a si ṭung lo. Hika an khual an rak ral ti le pakhat le pakhat i hawikom sawsawh kha a si lo. Hawikomhnak phun dang tampi a um ko. Hika a biakinn thiang kan rak rat cu Bawipa he i ton ruah a si ko. Hallelujah. Bawipa nangmah aw theih lo cun, Bawipa nangmah he i ton lo cun timi thinlung le duhnak taktak he hi hmun kan rat ahcun Bawipa cu bantuk thinlung he kan rak fuh ahcun Bawipa nih ton lo nan kan um hrimhrim lo. A caan ahcun Pathian kan thangṭhatnak ah hin kan nunnak i a ra ngaimi cu zei a si ti si ahcun pumh timi le thangṭhat timi i let sehlaw ti hi keimah ruahnak hin ka ruat. Biakinn kan rak rat tikah hin a mual kha ai dang hnga maw ti khi ka hei ruat tawn i cucu keimah ka pumpak ruahnak mu. Zei ruang te cun kan i pum kan i ti tikah hin i pumh timi pumh timi sullam khi a phun tampi khi a sawh. Khi khatlei khi an inn ah khin kan vai khi bia i ruah zong han ai kan zia nan i pum lulh ko e tina kan hei ti ko na cu a thu mi ai phum mi pawl khi nan i pum lulh ko nan i pum ko tikah hin a khai kei zong ra ve ning ti bantuk te pum kan mannak zawn ka chim duhnak cu a word te khi a biafang te khi biakinn i kan rak i pumh lawng khi si loin hmun dang ka dang i biaknak lei si lo vawlei lei i kan i pumhnak zawn tete zong khi a um tawn. Khi zong ah khin pumh timi kan va hmanmi tete khi a um tawn i biakinn kan van rak rat tikah hin Pathian thangṭhat ah kan kal la i ti tuah seh law kai ti. Pathian thangṭhat ah i kan kal la ti tuah seh law Pathian thangṭhat kan rak rat tikah hin zeitluk in dah kan nun khi i thangṭhat dingin Bawipa a thangṭhat dingin a rak rami kan si caah ai ready cia, thinlung ai timtuah cia, ruahnak ai timtuah cia le a biakinn kan phak bakin kan nun hi thangṭhat dingin ready si cang. Kan thinlung kha ai ready cang nga le kan ruahnak kha ai ready cang nga le kan kut kan ke le kan zeizong vialte hi ai ready nga le Cathiang nih Korin kuat khat a ngan paruk i a chimmi ah khan nan pum in Bawipa cu thangṭhat u tiah a timi khi a biakinn thiang kan rak rat kan pum in Bawipa thangṭhat deuh hnga maw aw timi khi keimah khi ka nunnak hin keimah le keimah khi ka ruat tawn. Zei ruangah ti si ahcun kan caan hmannak pawl hi ka ruat. Kanmah Denmark rong zong ah si ko, pastor dirhmun in program kan suai ding in a caan cun kan i laklawhnak hi tampi a um. Zeicah ti si ahcun a ngaingai te cun biakinn kan rak rat hi a biapi bikmi a pakhatnak cu Bawipa thangṭhat a si. Bawipa thangṭhat ah kan rak ra. Bawipa kha sunpar pek ding ah kan rak ra. Bawipa hi i hawikom ah kan rak ra na tein Pathian thangṭhat lo, Bawipa sunparnak pek lo, Bawipa hi i hawikom i a aw thei lo pin kan lawi caan khi a tam tuk. Zei in dah kan dih ti sin pakhat le pakhat i thazaang i peknak in si ko lo maw? Pathian rian pakhat le pakhat thazaang i pek ah a biapi maw ti cu a biapi taktak. Tuzaan bantuk i thazaang pek hi a biapi taktak. Asinain belte nangmah le keimah nih Bawipa bia an kan rak rat tikah hin a ngaingai ti cun thazaang i pek lawng hi i bawh ding a si lo. Nangmah le keimah pakhat le pakhat Pathian bia in thazaang kan i pek zong a biapit bantukin hika kan rak rat tikah Bawipa thangṭhat ah rak rami kan si. Hallelujah! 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 Cucaah cun Bawipa cu lamnak in kan thangṭhat awk a si. Bawipa cu kan hmur kan ka nih a thangṭhat awk a si. Bawipa cu kan chawva nih a thangṭhat awk a si. Hallelujah! Bawipa cu kan kut kan ke nih a thangṭhat awk a si i kan thinlung nih a thangṭhat awk a si i kan khurkhuaruahnak nih a thangṭhat awk a si. Kan tuahsernak vialte nih Bawipa hi a thangṭhat awk a si. Cu thangṭhatnak hi Pathian biakinn kan rak rat tikah zeitik hmanh ah Bawipa nih kan lawng in a kan kirter bal lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah nan nih i ruah usih ti ka duhmi Baibal cacang cu tampi a si i Thiang Thlarau rianṭuan Thiang Thlarau a rianṭuannak kong kha tuzan kha ka van peh ṭhiamṭhiam ko lai. I Baibal tam nawn rel ka duh nain van hi a van funtu dingah ka ti hnga maw mah kha khan hmun hnih hmun thum in van rel ta ka duh. Ka duhnak zawn tete kha ka lak lai. Lamkaltu dal nih caang linak. Lamkaltu dal nih caang linak. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Hleithumnak. Sihmanhsehlaw midang nih cun an nehsawh hna i hi hna hi zu an ri tiah an ti hna. Efesa dal nga cang 18nak. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko, thlarau tu khan khat deuh u. Ka van rel ṭhan rih lai. Rom dal riat cang kua cang 14. Pathian thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fa an si. Hallelujah! Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cathiang nih an kan cawnpiakmi cu zu cu ri hlah u a ti. Thlarau tun khat u ti an kan ti. Hallelujah! Atu nai ah khan Thiang Thlarau nih an lakah a rung Jesuh Khrih nih Jerusalem hi khua i chuahtak hlah u. Kan kammi hna ka pa sinah kan ka hal lai i nan sinah ka run thlah lai tiah ka timi Thiang Thlarau kha hngak ko tiah a ti hna i cu Thiang Thlarau cu Jerusalem in hngak u law cu nan tinco hnu lawngah vawlei cung hmun zakip ah ka tette ṭha nan si lai tiah a ti hna i zultu pawl nih nawl ngai tein Bawipa Thiang Thlarau cu an rak hngak. Bawipa Thiang Thlarau cu an ngai i thlacamnak he an rak ngai i Pentecost ni a phak tikah cun Thiang Thlarau cu an cungah an sinah van in vawlei ah run thlah a si tikah khan Thiang Thlarau in an khat ciammam i ka ti tunai Bible ca ka van relmi ah khan Thiang Thlarau in an khat ciammam i khuaruahhar in holh dang in an holh cio. I a tang an van timi cu cu Thiang Thlarau in an khah cuahmah le an cawlcangh cuahmah kha khua min tampi a chim, miphun tampi a chim. Cu khua na rak rami vialte nih khan an cawnh hna i an zoh ciammam hna i hi hna hi zu an ri ti an ti hna. Thiang Thlarau in an khah cuahmah, Thiang Thlarau nih a thawk cuahmah lio hna ah khan an khah ciahmah i an cawlcangh cuahmah lio ah khan ramdang in a Thiang Thlarau in a khat ve lomi Bawipa Thiang Thlarau nih a len ve lomi hna le Bawipa Thiang Thlarau nih nun i a hruai ve lomi hna nih an hei zoh tik hna khan zu an ri ti an ti. A tanglei na rel thluahmah si cun Peter le zultu hna kha an dir ciammam le zu kan ri lo zinglei nazi pakua lawng si lo thlarau tun kan khah a si tiah a ti. Hallelujah! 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 Khuaruahhar a si ngaimi cu zu rit le Thiang Thlarau hi hi a a ca khin a talh lengmang. I atu nai ka van rel bantuk khan Efesa zongah khan zeithil nan hmuh ti si si ahcun dal nga ca 18nak ah khan zu cu ri hlah u, zu cu nanmah nun hrawktu lawng a si, thlarau tu in khat u tiah a ti. Hallelujah! Thlarau in khat u tiah a ti. Cucaah cun Bawipa nih an kan duhpiakmi zumtu kan zate kan nunnak ah Thiang Thlarau kha a si. Thiang Thlarau in kha a si. Thiang Thlarau kong chim ah a caan ahcun kan lau. Keimah zong ka rak si ve ko. Thiang Thlarau kong an chim hin ka lau. Zeiti pungsan khin ka ruah le ka ṭih. Amah tu cu Thiang Thlarau i a rian ṭuannak cu ka duh taktak. Zei ruangah ti si ahcun Joseph nun khi ka uar ngaingai. Joseph khi zumhtlak nun in a nungmi Joseph a si. umnak hmun kip ah zumh awk a tlak. A dirhmun kip ah mah le mah nun ah i fahsaknak a ngei lo, ngaihchiatnak a ngei lo, lungdonghnak a ngei lo. Sal dirhmun i he tiah inn a va ṭaih cuahmah lio zongah sal dirhmun in sal dirhmun cu a har tuk cu. Kan nih refugee dirhmun in kan dir hi man hi a har ning hi khuaruahhar a si. Mi ramdang i aw ramdang mi si cu a har tuk cu. Mipem si man pei kanmah la Laimi Laimi lakah a har cu. Cu tluk i mipem si a har mi man kan holh zong a si lomi kan miphun zong a si lomi kan nu kan pa zong um bal lonak hmun ah mi ramdang mi minung si khi a har tuk. Kannih cu ramdang mi kan si cu tluk cun kan har rih natein sal dirhmun i van dir chinchin cu zeitluk in dah a har lai ti khi hei ruat tuah ko hmanh u. Kannih ramdang ah refugee in kan va um caah sal dirhmun kha zeitluk in a har la ti kha kan ruahnak nih tlawmpal te khi a hei ruah khawh ve. Joseph dirhmun hi sal dirhmun in a dirmi a si i sal dirhmun in a dirnak ah zeitluk in dah a har, a har lai ti cu sal cu duh lomi paoh kha tuahter a si ko. Duhmi paoh kha fial. A phunphun in ka tha nih zong a ngah lo, ka cei deuh nih zong a ngah lo. A bawipa nih a fialmi paoh kha a tuah ding kha a rian a si. Cucu sal dirhmun i a dir lio hin Bawipa ziah ka mang vialte kha teh, cu vialte kha teh na nun tlung ah zeiruang hei dirhmun na ka chiah tiah a ti bak lo. A umnak hmun ah zumhtlak tein a um peng ti. Hallelujah! Hallelujah! Minung mithmai kha si lo, a zoh lo Bawipa le amah i pehtlaihnak kha biapi tuk ah a chiah ti. Bawipa nih hi dirhmun ka dir ahhin zeitindah a ka hmuh hnga? Bawipa nih a lawmhmi thil a si maw? Bawipa nih a lawmh lomi thil a si maw ti kha a pakhatnak a chiatu Joseph a si. Cu dirhmun in a dir tikah a donghnak ah cun mang a van lehpiak ka chim ti lai lo Joseph kong tampi kan kan theih. Pharaoh nih zeitindah a ti ti si Egypt siangpahrang nih zeitindah a ti ti si ahcun hi bantuk mi pa Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi mi pa hi a ti. Hallelujah! Hi bantuk minung Bawipa Thlarau nih a umpi mi pa hi bantuk minung hi khoika dah ka hmuh ti lai? Nangmah hi Egypt vialte keimah keimah lawnglawng hin na cungah ka um la ti si cu uktu na si lai tiah a ti. Zei ruangah Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi ti a theih. Cu ruangah ka rel tikah ka duh tukmi cu zeidah a si ti cun Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi caah a tuahmi kip ah dinfelnak le zumh a tlak timi kha kai fiang. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa Thiang Thlarau nih a hruai caah teinak nun le uktu bawi dirhmun ah a dir timi kha kai fiang. Cu ruangah cun kan nunnak a biapi tukmi hi Bawipa Thiang Thlarau nun hruainak kha si. Hallelujah! Zan zan ah kan chim cang. Cu Bawipa Thiang Thlarau cu khoika dah a um ti si si ahcun cu Bawipa Thiang Thlarau cu nangmah le keimah chungah a um ko. Zeicah ti si ah hika Johan 7:39 nak ah cun Jesuh nih a chim duhmi cu thlarau kong kha a si i cu thlarau cu amah zummi paoh nih an hmuh ding kha a si a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cu kan khamtu le kan Bawi kan cohlan i kan kan khamtu le kan Bawi kan nunnak ah kan co bakhan cu Thiang Thlarau cu Bawipa nih an kan pek tinak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai 28 chungah vawlei cung hmun zakip ah a zultu kha a thlah hna. A timi hna cu vawlei hi caan dongh tiang kan umpi hna lai tiah a ti. Hallelujah. A si le zeitindah Jesuh Khrih nih vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai ti le amah Jesuh Khrih cu vawlei ah um ti ṭung lo. Na hrokhrawl na lih kan ti kho maw? Ti kho hlah. A ngaingai te tein a chim duhmi kha amah mipum in kan umpi hna lai ti kha a si lem lo. Ka Thiang Thlarau in vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai ti kha a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun cu a Thiang Thlarau umpinak hmual cu a ṭhawng. Cu Thiang Thlarau nih a umpimi hna le a hruaimi hna lawnglawng kha Pathian fa an si tiah Cathiang nih an kan cawnpiak. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau nih a hruai lomi paoh hna cu Pathian fa an si lo tiah a ti. Cucaah cun tuzan caan ah Pathian fa si na, na sinak cu zeidah a si ti cun Thiang Thlarau na chungah nun hruaitu le cawnpiaktu na neihnak ah khan a si lai. Atu zan tiang ah Thiang Thlarau na ṭih rih ko i Thiang Thlarau hruainak na duh rih lo a si si ahcun na chungah Bawipa Thlarau a um lo cun Pathian fa na si lo tinak a si. Cucu cu kan Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cu Thiang Thlarau nun hruainak lawnglawng nih khan teinak nun kan nunnak ah kan mihring sinak ah teinak nun timi kha cu Thiang Thlarau hruainak lawnglawng in kan comi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nifatin kan nunnak ah Thiang Thlarau khah nun kha an kan fial tikah hin Thlarau in khah timi zeidah a si hnga ti hi keimah zong ka ruat. Thlarau khah ti hi zeidah a si hnga ti hi ka ruat. Thlarau khah ti cu zeitin kha kan khah hnga? Khah kan tuak manu ti. Thlarau khah khah timi Efesa dang nga cang 18 i a chimmi thlarau khah timi te khi Greek i a nganmi plero timi te khi a sullam khi phun thum in an hrilhfiahmi a um. Cucu cu zeidah a si ti si ahcun zaangfahnak tein ti kha rak ka pe ta u law. Cucu cu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak ah a hrilhfiahmi cu kanmah nih fiang tein kan hngalh khawhnak hnga ding caah cun zei in dah an hrilhfiah ti si ahcun ti chungah hin Si an paih, si khi ti, ti chung i khi si nan paih i a ti dihmi te khi kan thei ko lo maw? Nan hika na um maw? A um ko lo maw? Sitlang te. Sitlang a ben bia kan lu na fak kan cung na pi si ko lo maw? Um, makhakha tikah khin ti te kan van paih le kan van paih le ti a ti sir a ti le a si a ti dih. A ti dih le a si kha na hmu maw ti cu na hmu bak la lo. A ti lawng na hmuh la. Si ko lo ma cu a ti lawng na hmuh la. Na zoh lai le a ti lawng na hmuh lai. Na bia tein van din tikah cun a ṭhawnnak kha na chungah rian a ṭuan lai. Hallelujah! Hallelujah! Cu ve bantuk cun a tahchunhmi cu Thiang Thlarau hi a ti. Na zoh Thiang Thlarau in khah nun timi a pakhatnak a tahchunhmi cu cu Thiang Thlarau cu kan chung kan kan khah timi cu kanmah kha kan si ko nain hi ni a palang na zoh tikah khan a palang ah a si kha na hmu lai lo. Na din tikah khan a ṭhawnnak a um lai a ti. Cun ve bantuk cun na nunnak ah zoh ah hin keimah cu Monica nu ka si ko. Monica pa si ko sinah vialte in zeidah a si chunglei in a rak chuakmi ṭhawnnak cu kanmah kha a si ti lai lo. Amah Pathian ṭhawnnak kha a si cang. Hallelujah! Pathian thil ti khawhnak kha a si cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu cu Thiang Thlarau i kha a timi nun a pakhatnak a tahchunhmi a si. A pahnihnak cu zeidah a si ti a tahchunhmi cu rili nganpi a ummi rili nganpi ah vokkuang lawng pakhat te kha kal a ti. Cu vokkuang lawng te nih ai tinhmi cu hika hin kal i ding thlup i kal i khika i chuah khi a si ko. Ding thlup i kal i khika i chuah a si ko. Asinain cu vokkuang lawng te cu thli a van hrang ciammam le vokkuang lawng nih ai tinhmi cu hika ding tein kal a si lai nain thli nih a van choih tikah khan kha vokkuang lawng kha a duhnak kaa paoh a hrat ko lai ti. A duh le kehlei a kalpi lai, a duh lo vok lei ah a kalpi ko lai. Amah vokkuang lawng a tha kha si ti lo, thli tha na kal le thli nih ai tinhnak cu ka khi si ko nain vokkuang lawng nih thli nih a duh si le khi ka lei kehlei pi zong ah a va choih ko lai ti. Cumi bantuk cun thlarau in khah nun tiah kan ti tikah hin kanmah kan duhnak kan i tinhnak si lo chunglei in Bawipa Thiang Thlarau hruainak mun i kal kha thlarau khah nun a si tiah a ti. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hin zihmui kai toih le zihmui kai toih le kai toih lo pakhat man ka thei lai lo. Sinain a pawng hin kal kal tuah ding law ka rim kha fi an ti lai an theih ko lai. Nan hmu maw? Hmu bak hlah. A rim nan thei maw? Thei bak. Cu he cun ai lo. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau na nunnak a um i an hawikom taktak ko a si si ahcun nangmah cu nangmah na si ko lai natein na kal la le nai hngal loin na pawngkam na ke na vorh na hnu na hmai nih Thiang Thlarau umpuinak kan theih lai. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu nun cu Cathiang nih si u ti an kan ti. Cu nun cu Cathiang nih si u ti an kan ti. Asinain nihin kan nunnak i zoh tikah kan i dawh lo taktak khuaruahhar a si. Kan nun zia hi ai dawh lo tuk. Amah belte cu ka lung a dong bak lo. Zei ruangah ti si ahcun Philip, Philippi dal nih caang 13nak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah! Hallelujah! Pathian cu khoika dah rian a ṭuan? Thiang Thlarau Jesuh Khrih cu kan khamtu le kan Bawi kan co bakin a Thiang Thlarau kan nunnak ah a kan um. A kan um. Hallelujah! Hallelujah! Cu Thiang Thlarau cu a biakinn kan si tiah zan zan ah ka chim cang kha. Khoika dah um cu a biakinn a simi kan nunnak ah hin um kan nun ah hin. Cucaah cun cu Bawipa Thiang Thlarau nih cun kan chunglei hin Pa Pathian nih amah a duhmi le a kan tinhpiakmi kan tuah khawh nakhnga le kan zulh khawh nakhnga kha chunglei in rian a ṭuan a ti. Cucaah cun chunglei rianṭuantu na ngeih lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Bawipa nih a duhmi dinfelnak na kal kho lai lo. Zeitik hmanh ah Bawipa nih a duhmi zumh awk tlakmi sining na kal kho bal lai lo. Zeitik hmanh ah thlarau theitlai tiah kan ti lengmangmi thlarau theitlai te hna peknak Teinak te hna thlarau theitlai si cu. Cucaah cun thlarau theitlai timi hi peknak hna thlarau theitlai si le zeitik hmanh ah kha thei kha tlai kho lo. A ngaingai te ti ahcun aw Thiang Thlarau thei minung kan theitlai a si lo cu. Dawtnak te hna, zumh awk tlakmi sinak te hna, atu bantuk mi bawmh duhnak te hna, peknak te hna, a phunphun Thiang Thlarau theitlai ka chim ti lai lo. Kha vialte hna kha a ngaingai cun zeitindah a rat ti si cun amah Thiang Thlarau kan nunnak i a um i cu Thiang Thlarau nih thei a tlaimi kha nang na kut na ke, na muihmai, na nunzia i kan langmi kha a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A caan ahcun kanmah kan i ruat minung theitlai tham cu ṭih pei a nung tuk cu. Cucaah cun minung theitlai hi lo seh, minung thei i tlai hlah seh ti a si ahcun cu Bawipa Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak i a thei a tlai a herh. Hallelujah! Hallelujah! Tette pakhat ka van khang ta lai. Voikhat cu Ka fapa Victor hi atu zan i a rak ra lo i hla zong na sa la kan ti hla zong fung thum hrawng hrang sak ding in ai tim cang. Khi keyboard khi kan cawn ter la tu kum hnih a kum thumnak a lut ve cang la thiam ngai i hla na sa la kan ti la hla sak ding kha ai tim ngai ngai nain a dam sasai lo ca khan atu zan zong hi a rak ra kho lo i ka fapa Victor hi Thil nawlngaihnak timi Bawipa le minung kan i pehtlaihnak i nawlngaihnak timi a biapi ngaingai ka chiah. Bawipa nih kan nunnak i bia a chimmi kha a si khawh chungin an kan chimh cang tikah tuah kha kan rian a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tuah lo, na tuah lo zong Bawipa nih ziah na tuah lo ti kha si lem lo. Na tuah lo tikah cun a thluachuah na hmu lo tinak kha a si ko. Kan tuah tik tu ah hin Bawipa nih a kan timhpiakmi thluachuah pakhat hnu pakhat hnu kan co thluahmah. US kal hi a har maw ti cun a har tuk Monica pa nih a chim cang kha. Ziah thawngṭha chimtu si hi a har tuk cu. Thawngṭha chimtu si hi a har tuk. Zei ruangah thawngṭha kan van chim le cuticun a ti khat a khan a ti ti kha si cang. Kan van chim lo le peknak kong kan van chim lo le pastor amah ca ai chim ko la ti kha si hoi. Mi ca kan chim thluachuah kan chim ko rua kan ti zong hin amah ca ai chim ko la ti si. A caan ahcun peknak zeitluk in thluachuah um hi kan i pian tuk tikah hin nun hi kan hrawm ve hna. Khi tikah a caan ahcun thawngṭha chim dirhmun in peknak kong chim hi a har ngaingai. Amah tu cu kan Khrihfabu le Denmark ah ka timi hna cu nan ka theih ka ti. Zeitluk in dah ka lahkhah a ṭhat nan theih ka ti. Ka lahkhah ṭha le chawva le tangka hi cu Pathian rian ka ṭuan lai lo. Bawipa auhnak ka theih ruangah ka rian ka kal tak i Pathian rian ka ṭuanmi si ka ti. Ka timi hna cu Khrihfabu pastor lahkhah nan ka pekmi ka cheu hna ka cheu khat zong si lo ka ti. Ka chim duhnak chawva tu ahcun rianṭuan kho tuk kan si ko. Bawipa rianṭuan thawngṭha chim hi kan i chok lem lai lo, a herh lem lo. Zei ruangah tangka tham cu rian kan ṭuan rian kan ṭuannak in mah kut ke te tangka hmuhmi cu a nuam tuk si. Bawipa chawva cu aw fang khat zong hi aw a si lo in hmanh hi ṭih a nung tuk cu. A si lo ning in kan hmang sual la maw kan tian kan lungre dawh a theih cu. Laksawng an kan pek deuhdeuh hmanh in kan lungre a thei cang. Zei ruangah laksawng a si ko nain Bawipa chaw hi a duh lo ning kan hmang sual la maw? Hi laksawng an ka pekmi Bawipa nih khuazei ah dah kalter a duh hnga? Kalternak ah kalter lo keimah hna nih ka ei sual maw ti ka phannak in ka lungre lam a thei chin. Cu dirhmun dawh a si cu. Cu ahcun kong cei ni la tam, chim cei ni la tam la. A caan ahcun a har taktak. A cu tluk i a har lawng si loin kan kalnak hmun i fa le kaltak i khi thawngṭha va chim kha a har ngaingai. Ramdang ahcun caan lak hi a har tuk. Denmark ram ah hin kan pa le tampi an ra. A tam u deuh cu a cu hlan i thawngṭha chim kan ni nupa tu hi kum thum kum hnih kum thum kan chuak cang i cu hlan paohpaoh Denmark ram a rami kan pa le paohpaoh a tawlreltu kanmah nupa deuh kan si peng. A hram a thawk tein kum thong hnih le kum li kum ruk kum nga na tu tiang deuh kha kum thong hnih le 12 tiang ti ko lo kha cu 12 13 tiang ti lo ti tiang kha kanmah deuh hi a tawlreltu kan si hna. Khrihfabu voi khat thawngṭha chim caan lak i a nawl bak in kan nawl hna. Zei kan ti hnga kan ti caan hi a tam tuk. Kan i manh lo caan kan pe kho lo ti si. Zei kan ti hnga ti zongah an duh lo. An duh lo. A har taktak. Cu tluk cun ramdang ah caan kan pe kho lo kan ti. Biatak um lo cun kan ngai huam lo ti si cang. Cu tluk cun a har cang. Cu dirhmun i ramdang i kan kal i caan mah lang hau loin sumtu tete an van um tik i kal lo kha Bawipa na rian ah na duh bangin kan nung tiah kan ti ṭung le sawmtu um ṭung i ka fale kaltak sian ṭung lo i zet i um kha Pathian hmai kha ka khap ti lo. Bawipa ai lawm la lo ti ka phang. A caan ah cun ka fa. fale hi ka zohkhenh hna i ka hmai ka in lente ni cal le ka fapa phong a tin a tlu le a khup ai khong na thi a chuak ti le Bawipa nih ka nunnak ah bia ka ruahmi cu ka fa ka fa na ti le na hmaika bak ah um le a thi chuah lonak ding in na kham kho maw ti. Bawipa ka kham kho lo. A zohtu le a vengtu cu Bawipa keimah ka si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucun kai thawh ṭhan. Kai thawh tawn. A caan ahcun US kan kal ahhin zinglei 4 tiang hi kik bal lo. Zinglei nazi 4 khi kan nih dannak zinglei nazi 7 bak a si i ka fale khi zinglei 7 le cheu in sianginn kai an i thawh caah sianginn an kai lai paoh an lu cungah kutchuan in thlacam piak ta peng an si. Thlacam lo in kan fale siang kan kai ter hna lo. I cu ruangah cun zinglei 4 le cheu tiang nih ka ṭhu le ka hngak hna i ka fale inn i an chuah lai i FaceTime khin ka chawnh hna i inn ka hram an dir ah khin thla ka cam piak ta hna. Thla ka cam piak hna le cu ti khawh cun siang lei an kal le macun kei kha ih kai thawk tawn. I cuticun ramdang kan kal tikah hin cuticun kan nupa hin caan kan hmang. A har maw ti cun a har taktak. Sinain kha vialte kha zoh hmanh u. Bawipa nih an kan halmi kan pek tikah hin zeitluk in dah thluachuah um ti kha van chim ka duhmi a si. Zeitluk in dah thluachuah ngan. Tuzan caan zongah Bawipa nih nang na kal khawh lo man ah chawva tal in i tal ve an ti tikah hin na lung khi vaivuan in um hlah. Khiar zong in um hlah. Pe ko. Pe ko. Khuaruahhar Bawipa nih a ra laimi caan ah an chiahpiakmi na thluachuah conak ding caah a si lai. Hallelujah! Bawipa nih an kan halmi hi ai dang cio. An kan halmi ai dang cio. A ram caah. A cheu cu nunnak an kan hal. A cheu cu thazaang an kan hal. A cheu cu hmurka an kan hal. A cheu cu thlacamnak an khupil zong an kan hal ko cu. A cheu cu chawva zong an kan halmi kha ai dang cio le kanmah nih kan i theih dih cio. Thlah ko hna usih. Zeitik hmanh ah Bawipa sin kan thlah tikah zeitik hmanh ah a lak in a kir bal lo. Hallelujah. Ṭhawnnak le thil ti khawhnak he kir zungzal. Victor kum thong ni kum kum hmasa khan kan fale summer ahcun kan i kalpi hna, khual kan i tlawnpi peng hna kan khar caan ah hin. Mah cu ahcun kan kalpi i Macung ahcun kan kalpi i a voikhatnak US ram ka fale nih an ram a si ve. Kan kal caan ah hin ngaihchia le lungfak hin ka kal tawn ve ka timi cu Bawipa ka vanlawng a tlak ahcun ka duh la lo ka ti. Ka fale sin ṭha tein a ka phak ter lo sin ka duh la lo ka ti. Ka kal lai i Bawipa bia ka hei chelh khawh ning hi khuaruah a caan cun keimah le keimah na ka nih a chuak. Cutin ha cun ka um tawn. I a voikhatnak US ram kan i kalpi hna a si i cu kan i kalpi hna cun Charlotte ah Charlotte Baptist Church ti sila US ah khin kan kal i Zantani zan ah thla kan van cam ciammam le Monica pa nih mino pawl kha rak ra u, thla kan cam piak hna la. Victor nangmah zong rak ra u, kum 12 cung pawl thla kan cam piak hna la ti an rak ra. I Victor zong cu a rak ra ve i thla kan cam piak hna la ka ti ah khan hla an sa i cu lio cun thla kan cam piak hna la ti si. Cu ahcun ngakchia pa ti a au le a ṭap ko. Ti la au le hi ti ti ai thong le a au le a viu thong kha theih. Au fa ko le cuti a ṭap nga aw ka ti. Thlacam kha mah pumpak apnak cio kan nei rih caah an lu cung ah chuan in thla kan cam rih lo. A au tuk a ṭap tuk cang i ka sia ram lo i aho fa dah si hnga, ka kal lai i thla ka cam piak la ka ti. Ka va kal i ka va zoh cun keimah ka fapa Victor kha a si ko. Victor kha si kan zoh i a pawng ka kal cu ka tong cu a lit tuk ning a thai tong ngam si ti lo. A au a viu le bak a mit kha ai buh cang. A tak hi a ka tong kha te bak a rak thir cang hi. A lin ning hi khi khi zei kan ti la, mei mei lin bak in a lin cang. Makhan cun aw ka hngalh cang, Bawipa Thiang Thlarau nih pei a len hi ti kha ka theih cang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka cawi le atu bantuk ṭhutden ah khan ka ihter. Thla ka cam piak ah ngei tuk ten a tha kha a thir tuk tikah khan ka le ka ihpi. Ka ihter i ma cu cun tlawmpal ah khan thla ka kei cam piak, a lu cung cun kut ka chuan, thla ka cam piak. I kha bantuk tete kha voi tampi kan ton ca cang cang khan ka fapa nih khati um tikah khan zeidah Satan rianṭuannak si, zeidah Thiang Thlarau rianṭuannak si ti kha Bawipa nih kan hmuh tonmi chung tein zeimawzat kha an kan hngalhtermi a um tikah khan ka fapa cung i a ṭuan cuahmahmi Bawipa Thiang Thlarau si ti kha keimah zong kai fian tikah lunglawmhnak he Bawipa sinah thla ka cam i ka fapa ca zong cun thla ka cam. Cun ti thla ka cam i minute 20 hrawnghrang a van um ah khin minute 40 hrawnghrang kha mata khan a um i an mit cu khin a cawl i a holh ti lo, a ṭap ti lo, a kut kha mati khin a dawh lengmang, tlawmpal ti khin a dawh, a thir pak mati khin a um. Tlawmpal a um. minute pakul le ti hrawng hrang a van si khan a hmurka khi zeitindah ai kuai ai kuai ai kuai cu cun kum 11 lawng a si rih mu. Tu atu tu khi cu kum 12 a si. Kum 11 a tling deuh rih lo ti kha lio ah khan kum 11 a tling deuh lo a si a tling ka te dek si a ruah ka man thei ti lo i mah cu cu a si i kum 11 a tling deuh rih lo sorry si mu kum 11 a tling deuh rih lo. A hmur a lei cu a koih thluahmah a cawl thluahmah i holh thei lo holh thluahmah ko. Minute 20 reng lo ah khin holh thei lo cun a holh thluahmah le aw te holh thei lo cun a holh thluahmah le ka zo le kai lawm khawh tuk ning ya ka fapa pei holh thei lo laksawng ngah ko hi ka ti le thla cu ka cam piak chih i tlawmpal khan takhan a um an ni pah mah khat tlawmpal khan takhan a hol le tlawmpal ah khan um i an ni pah i ma takhan a um a um mi minute 40 hrawng hrang ka um tlawmpal ah khan a dih khan pulpit cung ah khan a pa sinah khan a va kai le a kut cu hitin kha vai tuah le a pa pawng ah hitin va um le ngakchia khan ti a vai hel a vai hel le mah ta khan a van dih le zak program vialte kha kan program cu a dih i amah zong kha a van piang a van piang i ka pa inn leng ah ka chuahpi papa ka cawi inn leng ah chuah ka duh thlapa le arfi zoh ka duh tiah a ti. A pa nih cun a cawi inn leng cun a chuahpi i thlapa le arfi cu a zoh le papa thlapa le arfi bawipa nih bawipa sermi a si na thei ko lo maw? Bawipa kut a sermi thlapa le arfi ai dawh tuk e ti. Lai holh a thiam ning cu cu zan cu ka khuaruah bak hna. Khoika mi hi lai holh lak ti awk khin um. Papa bawipa nih a sermi thlapa le arfi a si hi ai dawh tuk hi a ti a ti. Innchung cun an lut a kik le innchung ah khan an rak lut ṭhan i kan lawi i lawi ah khan kei nih khan ka ka cawi i nunu a ka ti le hawi ti le khika hram khi zaangfahnak ten ka tawng kho hnga maw ka ti ka fa na tawng kho ko ra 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 ka ti le ka puak le ka kalpi le an biakinn pawng i cinmi hram kha a tawng ko cu a tawng le tin a tawng le a ni pah a ṭap pah ka fa ziah ka ti cun na um ti nunu Bawipa nih a sermi hram hi an i dawh tuk ee Bawipa nih sermi hram hi an i dawh tuk ee duh an nung tuk ee a ti le he te pakhat a muai le a tong le ṭap thluahmah ko. Tlawmpal cu kan kal i motor cungah cun kan naunu te nih an kan thlah i motor in kan hotel ah cun an kan kalpi. Lampi kan kal pah khan minak pawl khi khi ka lam pawng khin a phuai pi khan an rak um le an zoh hna le a ṭap thluahmah hoi cang cu ka fate cu. Lungpi sia na ṭah ka ti le nunu khi hna khi Bawipa nih a dawt tuk hna an hngal lo. Vanmi zong nih an ven hna khi an i hngal lo le an duh paoh in an ummi ka hmuh tik hin ka ngaih a chia tuk ka ti. Ka ngaih a chia tuk le ka ṭap thluahmah. Vanmi zong an hmu lo. Vanmi nih ka nu a ven hna cu vanmi khi na hmu hnga maw ka ti. Vanmi ka hmu hnga lo maw kei. Kan lawi i ka fa tuzan kha ziah man ka khan na um tiah ka ti. A aw zong ṭha tein ka lak dih mu. A ka timi cu a ka chimmi cu nunu ti tuzan i papa nih khati i a ka auh lio ah khan ka kal ve le ka kal bang ah khan aw ka dir le ka dir lio ah khan vancung in vanmi pahnih an rak zuang ciammam le ka an ka cawi le van ah an ka kaipi dih van ah an ka zuanpi thluahmah le kai nuam tuk le ka au le ka viu ti i khati an a rak i hu i a rak viu hi a rak ṭah thluahmah nak kha e ka kai fian mi cu vanmi nih an ka cawi an ka zuanpi le kai lawm kai nuam ko la ka au le ka view a ti te si la kha ti ka keimah zong ka van i fiang ti ka au le ka view ti si i ka kal i Bawipa hmai ah an ka chia ti Bawipa cu a hmai a ceu tuk le ka hmai na ka hmu lai lo tiah ka ti ti ka hmai na ka hmu lai lo ka hmai na ka hmu cun na thi la ka ti ti le a hmai hmu khawh sal a ceu tuk a ti i kan man ral atu bantuk step tete hlei hi a um le Hitin a ti le a cheu pawl cu khi ka dang ah an kalpi hna ti. An kalpi hna le a cheu cu amah sinah khan a cungah an kai a ti. A cheu pawl cu a dang ah an kalpi hna, a cheu pawl cu amah sinah an kai. Keimah caan a pha le Bawipa nih mati khan a ti khan vanmi nih khan Bawipa sinah khan an ka kaipi ti. Bawipa sin khan an ka kalpi le ka van chuak le ma cu ahcun ngakchia pawl hi keimah bantuk hi tampi ka hmuh hna le ka theih balmi hna zong si lo ngakchia pawl cu thei thei thiam u law kum hra hrawnghrang holh cu ka theih balmi hna zong an si lo ka hmuh balmi hna zong an si lo nain ka hawile lawngte an si ti le ka khuaruah a har tuk a ka ti ka hawile lawngte an si le ka khuaruah a har tuk le an sinah ka um le kai nuam tuk ee a ti kai nuam tuk ee a ka ti makhat i a rak i nuam a rak ni pah tawl kha makha kha khan hna pawl sinah khan a rak um le si lai cu ma cun Bawipa nih a ka chawnh le Bawipa he kan i chawn a ka ti Le cu i ka nun a rami cu holh thei lo i a holh thluahmah mi kha Bawipa he an rak i chawnh pei si ko lai hi ti ka ka nun ah rak ka nun ah keimah fian in kai fiang mu. Bawipa he kan i chawn le Bawipa nih na upat tikah zeidah na tuah la timi vialte Bawipa nih a ka chimh dih ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na upat tikah. keimah rian na ṭuan la tiah ka ti. Macun thla na campiak hna la le minung tampi nih luatnak an hmuh lai. Satan rianṭuannak chung an luat lai i an taksa damlonak chung zong in an luat lai. Cucaah cun na upat tikah ka rian na ṭuan la ka ti le Bawipa he kan i chawn le iPad kha zoh ngai. iPad pawl khi kan nih lai cu zoh tuk nak kan telephone pawl kha Bawipa nih mah hi pawl na zohmi a ṭha lo tiah ka ti le a ṭha lomi pawl vialte ak chim le ti a ṭha lomi vialte kha hlonh dih. Meithal kahnak hei ti bantuk mu i vuaknak hei ti bantuk pawl kha Bawipa nih a ṭha lo a ka ti le ti le ai hmang dih chikchek. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi cu ka fapa hi a hlan ah cun a ngakchiat te hin astronaut ka si lai ti si. Arfi le thlapa pawl hi a duh tuk. Atu zong hi man bulu hi ai cawk le thlapa ka zoh la ti inn leng ah chuak la muih bak in thlapa le arfi zoh ruah bak ah Laitlang ah kan leng khawh le hong tlung mi si. Mah kha thlapa le arfi ka zoh la ti si ko. A duh tuk le thlapa le arfi le nika le vawlei tung a theih ning hi khuaruahhar si. A saya te nih an ka timi cu ṭha tein na zohpi la an ka ti. A caṭialmi pawl a theihmi a zoh tikah khan ngakchia nih hi tluk i a theihmi a duh taktak le si lai. Hi he pehtlai biatak tein thazaang pe saya te zong nih thazaang kan kan in bawmh lai ti an ka ti. Amah tu cu Bawipa he an i ton tikah khan kha pawl kha duh ti lo. Ka nu ma kha kha cu ka tuah la lo. Bawipa rian ka ṭuan la ti le tu hi Pathian rian ka ṭuan la ti si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I a thaizang kha kan man i pum ṭhan i thlacamnak kan van tuah ciammam i a kut i hi kaan a tanglei a linh tuk ning hi ka nu a lin tuk ayo ayo a kang a kang tuk a kang tuk a fak tuk ti kha si cang. Ngakchia kan ti ca thei ti lo a ṭap cang ayo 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 a lin tuk a ka kang a ka kang ti si. A kut cu hi ti ka tong ah hin mei til ling bet tuk a kang bak hin a ka kang. Hi ka in hi ka a kiu in a tanglei ka po hin ka fapa hi na pa le na nu thla kan cam hi rak kan bawm an kut cungah a zawmi kut cungah thla chuang thla cam piak hna law Bawipa nih na kut hi an ai hlan le si ko la tu hi Bawipa nih na kut ah a ṭhawnnak a chiah ruang a ṭhawnnak a thiang thlarau ṭhawnnak in an umpi caah mi cungah kut na chuan cun na na thla na cam piak mi hna cungah mual a um ko la tuah ko tiah ka ti le a pa he kan sawm e a ti. E a ti minung pahnih pathum hrawnghrang thlacam an kan bawmh bak khan a thin a hang cang. Zei ruangah dah ka nu keimah caan a si lo. Bawipa nih nangmah caan a si lo, na nu le na pa caan a si. Zei ruangah dah nangmah caan a si lo mi ah thla na cam a ka ti. Bawipa nih a duh lomi ziah na ka fial a ka ti, ka tha bak a ka ti cang, ka buai tuk cang. Biakinn chungah cun keimah caan a ra rih lo, ka nu nangmah le ka pa nangmah caan a si ti ka si cang. I khuachia kha mu ciammam hoi hna le a ṭih ciammam hoi hna le cu ngakchia te nih cun khuachia khuachia ti le ṭih hoi ciammam hna le ka fa keimah zong nih ka theih piak thiam tuk. A voi khatnak khuachia ka hmuh ve nain keimah zong hi ka ṭih tuk ve ning minung sinak kan ti. Cu i ngakchia te khuachia a hmuh tik hna khan a si la ti kha kai ka fiang ngai. Thlacam ka bawmh le Jesuh Khrih min in chuak tin pei na ṭhawl lai cu khuachia cu khoika mun ah pei paw pe ko cu tiah ka ti le an chuak cang maw ti le an chuak cang nunu a ka ti le ma cu i bia a ka ruahmi cu ka nu ti le zan zan ah khan a ti awi ti le tu zan ah khan a bu khen kha pakhat kha keimah ka unu fanu hi pakhat kha khi ka khin a it le a rak tuk ning le a viu tuk ning le a ṭah tuk ning hi khi a ril hlam an chuah hi ti awk khin a rak ai ngerh ai let ai ngerh a ṭek a viu le ma cu ah cun a timi cu ka nu ti lo ka u ngun kha ti cu a ṭakmi kan hmu ko lo maw ti lo a cungah khan vanmi nih an umpi cu ti vanmi nih an umpi le ti na luat cang an ti le a ṭah vialte kha a dam le van ah an kai tak ti. Ka nu khi ka ya ummi nu kha na hmu maw? A itmi a tho bal lomi kha, pum kan ti tiang zong a tho bal lomi kha ti lo aw ti. Ani cu dai te nung zei te man a um lo. Vanmi pahnih nih an umpi ti. Vanmi pahnih nih an umpi le na luat cang an ti le a tho le vanmi nih vancung ah an kai tak. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan kalnak hmun ah hin vanmi an hmu lengmang. Voikhat cu atu hi Carson hi Carson a chuahnak khua kan kal, an ka sawm i ka va kal. Iowa ti seh le Carson khua ka kal i Carson a an inn zong kha ka va zoh, an biakinn te zong kha ka va zoh ve. Cuka khua i kan kalnak hna le bang cun kum riat pa te minung nih thawngṭha kan chim i ee Thiang Thlarau rianṭuannak a cawlcangh lio ah khan vanmi nih an kan cawngh. Vanmi nih an kan cawngh, innka zong an kan cawngh, pulpit zong in an kan cawngh ti si cu ngakchia nih cun kum riat nih cun li an chim thiam lo i ngakchia khi ngakchia tete an ṭap thluahmah le hi kum ruk kum sarih tete ngui ngui thlak in a phoih te hin ka khin an ṭap ziang ka fale na ṭa kan ti hna le Bawipa nih a ka dawt tuk ee ti vanmi nih an kan umpi ee Bawipa nih a kan dawt tuk ee ti cu ngakchia tete cu ngui ngui thlak in an ṭap le nu nu Bawipa nih an dawt tuk ee na thei lo ee pa pa Bawipa nih an dawt tuk ee na thei. thei lo an ti lo. Cu kum ruk kum sarih tete cu thi deng in an ṭap ko. Hi kan kalnak hmun kip ah Thiang Thlarau nih an kan umpi le Thiang Thlarau kan lak i a cawl lawng si loin a vanmi hrimhrim hi hi ngakchia tete nih hin Bawipa nih an mit hi thlarau nih a auter hna le an hmuhter hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A herh a ti ahcun Bawipa nih atu zan zongah an kan hmuhter ko lai. Hi ngakchia nih rian chim thiam lo. Cu ngakchia pa te cu inn an lawipi le a ṭap tuk le an ngap kho ti lo. Sayama nu nih thla a ka campiak lo cun ka duh lo ti kha si ko. Pastor nu nih thla ka campiak lo cun ka duh lo. Ka nu ka kirpi u ti kha si le. An inn an va kalmi cu an nupa farual cun motor cun an hong i la ṭhan le. Hi vanmi pawl an sa ka nu na hmu maw vanmi pawl an sa ke na hmu maw ti kan nih nih cun pakhat hmanh kan hmu lo ti si cu. Ngui ngui thlak in cu kum riat pa cu an hong ratpi le ka sinah khan a hong ṭap ciammam le ngui ngui thlak in Bawipa nih an dawt tuk le pei a vanmi an hmuhter ko cu ka fa i lawm tuk hi na nu na pa keimah zong hmuh kan duh tuk le tuzan hna kha kan hmuh ṭung lo vanmi nih an kan ven kha Satan nih kan lakah rian ṭuan kho hlah seh tiah Satan rianṭuannak vialte an kan ṭhawlpiak si i lawm tiah ka ti le cu hnu cun a ngam ai lawm ani kha rak ṭih tuk kha vanmi rak hmuhmi hna kha i kha khat khan a rak ṭapmi kha si i cucaah cun Khual kan tlawn lai te pawl hi atu bantukin nun i peknak te hna, thazaang i peknak te hna, zeizong vialte Bawipa kan pek tikah hin aw, Bawipa nih zeidah nang le kei caah kan nih chungkhur khar caah zeidah a tuah ve ti si ahcun zei a hngal lomi te khi ngakchia te ka fapa kha a thiang thlarau na khahter. Hallelujah! A thiang thlarau na khahter lawng si loin khuaruahhar in a nunnak ah minung tampi nih hmuh kan duh le hngalh kan duhmi, kan hmuh kan theih khawh rih lomi thil kha biathli biathuk kha Bawipa nih ka fapa kha a hmuhter. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vialte cu zei in dah a rat ti si si cun kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak, kan sining kha Bawipa kan peknak in a rak ra ko. Khatlei kan chim si si cun Thiang Thlarau khah nun in a rak chuakmi kan hrinmi thlarau kan fale an si. Taksa i kan fale lawng si lo thlarau ah kan fale an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau khah timi cu ka run ka chim cang ka mu. Le cucaah cun nifatin te kan nunnak hin a biapi tukmi cu kannih kan fanu kan fapa le hna zong hi Bawipa Thiang Thlarau nih hruai hna seh. Kan nupi le kan pasal le hna zong hi Bawipa Thiang Thlarau nih hruai hna seh ti kan duh hna ahcun a pakhatnak bik ah ai thleng dingmi cu kanmah pumpak hi kan si. A pakhatnak bik ah kanmah pumpak nun hi Bawipa Thlarau nih an kan hruai ning in Thiang Thlarau khah timi cu Bawipa Thlarau hruai ning tiah tahchunhnak tampi kan pek cang hna. Mah duh ning si lo, Bawipa duh ning an kan hruai kha biapi tuk. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei kan nun an kan zoh tik in a caan cun khi US ah voikhat cu pastor pa pakhat nih a chimmi cu thlacam ah ka vak i innchungkhar khar pakhat ah ka kal a ti. Innchungkhar khar pakhat ah ka nang ngakchia tete nih pastor pa kha ka va kal na nu maw tiah ka ti hna le ka fale nunu le papa te tiah ka ti hna le an um lo thlacamnak an kal kanmah lawng kan um tiah an ti ti cu le a timi cu ka van ka ṭhu le aw si maw kan lawi ding hnga maw ti le kan thei lo a kalnak sa saupi tiah an ka ti ti le ka ṭhu ko le na cu cun a fale nih an ka timi cu pastor pa an ka ti le hawi ti le ka nu hi thlacamnak ah kalter ti hlah an ti ti cu Zia thlacam cu a ṭha tuk cu te nangmah ca pei thla ning cam piak cu ka fale thlacam piak mi si cu a ṭha tuk cu te te thla a cam le a lawi paoh an kan sik lengmang le kan duh lo an ti kha Cu ruangah cun maw kanmah nun ruangah hin kan fale tiang hin Bawipa he pehtlaihter hna lo cu. Kanmah kan nun ruangah hin Bawipa he i pehtlaih le thla kan campiak mi hna zong an ṭih cu. Kan pumpak nun hi i check kan herh. Hallelujah. Pumpak nun hi i check bak kan herh. Keimah ka pumpak nun nih ka keh ka vorh nu, ka nu ka hmai nu, ka innpa chakthlang ka chungkhur khar Bawipa lei kar hlannak a dot ding a si si ahcun kan nun hi a thar in kan i check ṭhan bak a hau. Kan nun hi a thar in kan i check ṭhan a hau. Kan nun hi kanmah duh ning si lo Bawipa Thiang Thlarau hruai nun kha Bawipa nih an kan duhpiakmi a si. Hallelujah! Cucaah cun atu zan caan ah fanu fapa hna chim khawh lomi minung pa zeizah dah atu ah hin kan neih hna. Zu le sa nun a rawk cangmi khi zei mi zei pa zeizah remruat dah kan neih hna. Atu caan ah hin aw a caan ah cun ramdang i thawng a thangmi hi chim ah hin cun ningzak lei khi a si cu aw. Kan van in tinak in a caan ah cun khi nanmah ca zong ah a ngaih a nuam lomi thil, kanmah ca zong in chim a nuam lomi thil khi a tam ngai cu. Zei ruangah ti si cun Pathian rianṭuantu si hi an ṭih tuk cu. A caan ah cun aw khuaruahhar a si cu. Zumtu si cu. A leng i zumtu fa si nun lawng ai ṭung i chunglei nun a um lomi kha pei ṭihmi a si cu. Cu ruangah cun a biapi tu kan ram nih hin dinnak felnak ṭen hna sehlaw kan fanu le kan fapa hi zu le san rawkral nga hna seh ti kan duh a si ahcun nu le pa hi kan biapi le u le hi kan biapi le Khrihfabu hi kan biapi tuk. Hallelujah! Zei ruangah kanmah nun zohchin a kalmi an si. Kanmah nun zohchin in thazaang a lami an si. An kan zoh tikah Joseph nun kan rel tikah zei ruang kan duh tuk. Joseph nun kan rel tik i kan duh tukmi cu Thiang Thlarau le khat i Thiang Thlarau i hruaimi Joseph a si caah kan duh tuk cu. Amah bantuk si kan duh dih cio. Cu ve bantuk cun nang le kei kan nunnak zongah hin cu Thiang Thlarau nih an kan hruai i cu Bawipa aw in kan nunnak kar kan hlan i kan tuah kan ser i kan cawlcangh ahcun aw nangmah le keimah bantuk si hi kan fa nau hna zuding sa ei zong nih an duh dih ko lai. A donghnak ahcun kanmah kanmah ti kha a si lo chunglei Thiang Thlarau cawlcanghnak kha ka chim duhmi a si mu. Cu chunglei Thiang Thlarau cawlcanghnak cu biatak pei hi a si hi an ti lai cu nun cu an fuh dih cio ko lai. Cu ruangah cun atu zan caan ah a biapi tuk. Zu cu ri hlah u thlarau nun kha duh an kan ti tikah hin kan nun hi a zu then zong kha a va si ko lai natein kan ritmi thil hi dawh a tam tuk cu. Chawlama ah kan ri, mi kong ceihnak ah kan ri, hngahchuahnak ah kan ri, kan thinlung ṭhat lonak khuakhannak ah a ri, kan ruahnak mi lunghrinnak ah a ri. Kan ritmi thil hi a tam tuk. Cucu vial cun ri hlah u, thlarau tun khat u ti an kan ti. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Khrihfabu Denmark ram ah anmah Mirang pawl he khin kum khat voi khat khi kan i pum ṭi tawn kan Khrihfabu pawl hi. I conference hi kan nei tawn i Khrihfabu pali hi kan i fonh tawn. Khrihfabu pali hi kan i fonh tawn i cu Khrihfabu pali kan i fonh ni cu kum khat ah voikhat cu conference kan nei i voikhat cu conference kan nei i cu conference kan neihnak ahcun kan speaker pa kha England in professor kan sawmmi a si. A rian pakhat khat ruangah sianginn he pehtlai in zarhteni kha caan a hmang kho ti lo. A kan tlun ta i cu tikah ah Sarah nangmah nih thawngṭha na kan chimh la ti si. Ah ka chimh kho la lo, zeitindah a si kho la ti si lo. Denmark holh i thawngṭha kan Bawipa a ṭha le Denmark holh khi zakhat ah 98 khi ka leh ka leh khawh khi ti thawngṭha an chim zongah khin mu. Amah tu cu kan nih upat hnu i Denmark holh a cawngmi kan si tikah khan kan lei hi kan tan chuat hi a pi lo tuk. Lai pawl holh bantuk hi kan si le Denmark tam pawl sin le bang ahcun kan chawnh an voi thum voi li hi bang a hau. I khi ti bantuk in kan aw khi an thei kho lo. Cucaah cun ka chim kho la lo ka ti le pastor pa nih a si lo Mirang holh in na chim la le an in leh piak la a ka ti le ah ama cu cu Monica pa nih Bawipa nih a herh a ti le salai chim ko tiah a ka ti le thiam le thiam lo pei ma pei lo khin ka chim hi kai ngei ka ning hna zak keimah le keimah hi ka ning zak mu pei ma pei lo cun ka chim le siseh a si ne ahcun ka ti le holh le holh kha ka leh piak i cu ahcun Denmark mi lawng te minung 400 hrawng kan si Khrihfabu pali kan i kan i kan i kan i kom i kan khat dih cikcek. Cu ahcun thawngṭha ka chim i khuaruahhar a simi cu thawngṭha ka chim cuahmah lio bak ah hin revival a tlung ciammam kan ṭap dih cikcek. Hallelujah. Kan ṭap dih cikcek. Tai pawl an ṭap dih cikcek. Pastor a ṭap dih. Keimah zong ngui ngui thla kan ka ṭap cang. Kan ṭap viar khuaruahhar kan ṭap. I cu lio i khuaruahhar tuk a simi cu cu lio ah cun an timi cu hihi pei kan ram nih a herh cang cu zan zan pian zan ah Monica pa nih a chim cang kha. Nanmah hna hmang in revival hi ram ah hin a tlung te la tiah timi kha atu hi pakhat hnu pakhat hnu ai thok cuahmah cang. Hallelujah. Cu lio ah cun revival kan lakah a tla ciammam le tarnu tarpa pawl an ṭap dih ciammam le hi bantuk thawngṭha kan herh le hi thlarau hi hi thiang thlarau cawlcanghnak hi atu kan nih ram zongah kan herh ve cang an ti. Hallelujah. Cu kan co khawh nak hnga ding ca ti le tarnu tarpa an ṭap dih le thlacam kan zaten kan ṭap dih ko. Cu ni i khuaruahhar tuk a simi cu Zephai pa kan Denmark a rak phaka mi Pu Ṭial Hrin kan ti i a rak phaka te a si i Denmark holh cu Mirang holh ahcun khi van le vawlei bak khi si. Holh u law lih le hrukhol rawl ah khin nan nan rel la a theimi paoh nih an kan ti ei lih holh si ko hi an kan ti le Denmark holh in kei nih Mirang holh in ka chim i ka hawipa nih Denmark holh in a ka leh piak. Anmah Mirang pa nih Denmark holh in a ka leh piak i cu kan hawipa cu Laitlang lei a rami si le Mirang holh pakhat hmanh a thiam lo, Malaysia in a rami si. Denmark holh le bang cu a cim zong a cim lo. A theih zong a thei rih lomi a pha kha te khi si. Mah cucu. kha mihi maw si ti? Thawngṭha na chimmi vialte Lai holh in ka theih dih cikcek. Hallelujah! Hallelujah! Lai holh in ka theih dih cikcek le ka khuaruah a har tuk le ngui ngui thlak in ka ṭap a kan ti cu. Ka mitthli kai hnawt kho cawk lo. Cucaah cun aw, kan nunnak ah Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kan ti tikah hin mu, kan lakah hin a sungtu hna le thinlung dihlak in innka a rak ongtu hna caah cun tuchun ni tiang hi rian a ṭuan cuahmah ko. Hallelujah! Hallelujah! Pentecost ni lawng ah si lo. Keimah kanmah kan Khrihfabu le Mirang lak i kan cawlcanghnak hrimhrim ah kannih Laimi zong nih kan teh ve. Cucaah cun hi Baibal chan ca lawng hi a si lo cu te. Thiang Thlarau Bawipa cu ka bia ah khat na ka rawk lai lo a ti. Van le vawlei a rawk lai nain ka bia ah khat zong a rawk lai. A bia fang khat zong a thlau lo i a rawk lo tu kan Pathian ai thleng bal lomi Pathian nizan le hin a ra laimi caan ai thleng bal lomi kan Pathian a si. A rianṭuannak ai thleng lo i thleng lengmang tu a si le lih a si hnga. A kong hi thei dih sehlaw ka timi cu Thiang Thlarau a rianṭuannak kong hi thei dih ning ka, ka zum bak lai. Zia theih dihmi rianṭuannak a kong kan hei theih dihmi Pathian zumh awk a har ngaingai cu. Zeicah ti si ahcun Denmark ram ah hin siang kan kai i Bible siang kan kai kan hawile pawl hi Speaker kan sawm kan sawm kan sawm hna le zeitindah na ruah ai a cawnpiaknak a ṭha tuk ka duh tuk mah bantuk saya ka van ti nang zeitindah na ruah ka van ti tikah ah a chimmi hi a nunzia zei zeitluk in dah tette khan ka ngai ka ngai ka ti si chimmi lawng an nih zan duh lo an nun in a lang na lang lo ti bak an nunnak ah zeidah a tuahser ti bak a si ko mirang ram ah cun tuahsernak um lomi chim sawsawh cu Awklawng si. An duh lo. Tette an khan deuhdeuh, an in hihnak, an i thumnak, an khan deuhdeuh. Hi pa hi cu ka zumh an ti. An zumh cangmi cu an i nunpi bak. Cucu cu a si cu. Hallelujah. Cu ruangah cun aw, khi thei dihmi te hna a si ko lo maw? Zumh tiah a thawngṭha kha an co mu. Cu bantuk dirhmun ah kannih zong kha zeimawzat kan van um tikhan kan khurkhuaruahnak hi tlawmpal te kan theih lo an rak kan ei cang cu mirang khurkhuaruahnak nih hin. Cu ruangah cun a rian ṭuanmi ka theih khawh dihmi, a cawlcanghnak ka theih khawh dihmi Pathian cu zumh awk a tlak hnga lo tiah ka ti. Ka Pathian in kai ser hnga lo tiah ka ti. Zei ruangah dah ka Pathian ah kai ser ti si ahcun a thil ti khawhnak hi minung khurkhuaruah le lonh tiang rian a ṭuantu kan Pathian a si caah a si. Hallelujah! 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 Hika hin a chim zong ka chim cang. Kei cu Thantlang ah ka nu Zangtlang, ka pa Lungzarh, Thantlang ah ka chuak, Thantlang ah ka ṭhang. Cucaah cun ka pa hi Deikupa an ti, Pu Ṭial Kap, mithi Ṭial Kap mu. Ka pa nih kan ngakchiat lio te nan kan thih tak cang. I Deiku, Deiku ti an ka ti le Deikupa, Deikupa an ti ti khan kei kha fa upa ka si ti khan an ka theih ngai cu aw. An ka theih ngai i Deiku, Deiku an ti an ka theih ngai. I kan nu le kan pa pawl zong nih ah kap tefa man a si, mithi kap tefa man a si, Deiku nangmah man a si, hi tiang mi man a si an ka ti le khual va tlawnnak ah ka pa a rak theimi pawl nih khan Deiku, Deiku an ka ti, Deiku cun an ka theih. Sinain belte in Denmark ah cun Monica nu nan ka theih bik. Monica nu nan ka theih bik le Denmark cun Monica nu an ka ti. Sinain belte in ka pa chan lio a ka theihmi pawl nih cun Deiku Deiku an ka ti ko. I Thantlang ah ka va tlung ciammam le Deiku ti si. Deiku Deiku ti an ka ti le Deiku nan ka theih bik. Ma cun a cheu nih cun zeitindah an ka theih Deiku zong an ka thei kho hoi lo. Ngun Dei Fam zong an ka thei lo, Deiku zong an ka thei lo. A cheu sia lo le hna le bang nih cun sang nawl nupi ti nan ka theih cang. Deiku zong an ka thei ti lo, sang nawl nupi kha an ti lo. Oh, sang nawl nupi kha maw? Au me si kha an ti le Deiku an ti le aw an ti le an hei philh ko ṭhan cu. Ka khat sia lo le zong tampi nan ra le mu. Mai ah cun nan ka theih ko kha. Kha sang nawl nupi kha maw an ka ti le sang nawl nupi an ka theih cu. A cheu nih Deiku nan ka theih, a cheu nih sang nawl nupi nan ka theih, a cheu nih Monica nu nan ka theih. Mirang pawl nih Sarah lawng nan ka theih hoi. Denmark ram an rak ra le kan nih ni hmasa ai cawlcang mi an si khi zung lei biaknak lei cawlcang dah kan nih kha mi hmasa kan si tikah Sarah Sarah ti si Sarah la sang ti si lengmang tikah Sarah sa nih cun pei a ti cu Sarah nih kha tak an ti an ti tikah Sarah la sang nih cun ti cun an ti ti le an pa sang le Lai min Sarah le Mirang min au te nu pa kan si nga kan ti nan mah ma nan si an kan ti so. Aw keimah ka si lo te ka ti hna le Mirang pawl nih Deiku zong nan ka. ai khat. Ai khat hi Sarah zong hihi, Doiku zong hihi, Sangnawl zong hihi, Monica nu zong hihi, zei lei khi um lo, pahnih pathum lei lo pakhat te lawng ko. Kha ai khat maw ti ai khat cikcek. Cucu bak cun Bawipa cawnpiaknak kha ka nunnak a rak ra. Pathian nih aw cawnpiaknak, nun cawnpiaknak timi hi a biapi tuk. Cu ruangah Salm caṭialtu nih nangmah tein Pathian a ṭhatnak kha va tep tuah ti. Zei ruangah mah nun te i teh a hauh ti si cun nun i teh cang ahcun na pawngkam nih zeitiah in ti zong na zeihmanh a poi lai. Ka zeihmanh khi a poi, ka zoh hnan ka zang ve ka fa ka caan na kan i hna ke chuak. Zei ruangah chunglei nun a hmutu le a theitu le kai pehtlaihmi lo ka si ti kha kai fian tuk caah a si. Ka nun nih pei a peh cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa na sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun ka nun ah hin Bawipa cu ve bantuk cu Bawipa nih kan nunnak ah a ka cawnpiakmi cu zohhman tiah a ti cu zohhman Bawipa Pathian keimah zong hi Pathian hi a lianngan tuk. Minung khuakhuaruahnak nih a cawlcangh ning le a sining hi theih dih khawh a si lo. Cucu cu Pathian a sinak a si. Pathian cu keimah zong hi an ka theih ning hi ai dang cio ve le ka kha kai khat ko. Kai khat. Cu ve bantuk cun minung sin i ai langh tikah hin aw a phunphun in ai langh ko. A cheu sin ahcun zumhtlak a sinak Pathian kha ai lang. A cheu sin cun khuaruahhar thil ti khawhnak kha ai lang. Hallelujah! Damtertu Pathian a sinak kha kan lakah hin a phunphun in a Thiang Thlarau rianṭuannak he ai lang a cawlcang ti. Ai khat maw ai khat viar. Ka thei dih maw? Ka comi zong mi Monica pa zong nih a tin lomi a um ve ko. A tin lomi kha a si lo tinak nawl ka nei lo cu. Zei ruangah Monica pa sin i Bawipa ṭhatnak ai langhnak kha a phundang tein ai lang le kei sin zong a phundang tein ai lang ko. Zei bantuk he dah tahchunhnak a kan pek ṭhan ti si cun lah kan nih lei cu aw thlapa a pum a ngan pipi caan khi sen ve vuai pipi in a langh caan zong khi um ve cu aw kan hmuh caan khi a caan i kan van ṭhat ahcun kan hmuh i Laitlang bantukin thlapa le arfi hmuh cu a har ngaingai. I Voikhat cu thlapa cu ka zoh i thlapa cu thlapa vawlei he ai naih bik caan a ngan bik in nan hmuh caan a si lai ti kha a si. Thlapa ka zoh cuahmah lio cun ka nunnak a cawnpiaknak a rak rami cu thlapa khi a hla taktak a hla taktak i ka zoh i thlapa vial ka hmuh dih cikcek. Ka hmuh dih cikcek. Sihmanhsehlaw thlapa khi naih deuh naih deuh naih deuh naih deuh ning law hi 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 ka hmuh dih cikcek hi mu. Sinain rak ra ning la naih deuh naih deuh naih deuh naih deuh naih deuh naih deuh ning law hi ka ka hmai ka lawng bak hi ka hmuh la ka hmu ti lo. Zei ruangah kai naih tuk cang caah khan a si. Cu ve bantuk cun Bawipa nih a Thiang Thlarau rianṭuannak hi a ka cawnpiak. Ha tuk um ahcun a hmu dih pungsan a thei dih pungsan a lo. Nai naih tuk tikah khan nangmah hmaika hmaitonh in nai naih tikah khan nangmah na hmaika lawng kha na hmuh cang. Cu ve bantuk cun Thiang Thlarau rianṭuannak hi thlapa cu a lang hlah cun kan hmuh le a fa tein kan hmuh le kan hmuh dih cikcek. Hei zuang tuah usih law zeitluk in dah a hlat. Ai naih deuhdeuh, ai naih deuhdeuh, ai naih deuhdeuh an hmaika lawng kha an hmuh cio ko lai. Cu ve bantuk cun pumpak cio kan nunnak ah hin kan i hlat tikah hin a hmuh dih ko kan lo. Thiang Thlarau i hawikomhnak kan nei deuhdeuh, kan nei deuhdeuh, kan nei deuhdeuh le kanmah hmaika cio kha kan rak hmuh cu. Hallelujah! Hallelujah! Na hmaika tuk i na hmuh ve mi kha a hmu lo na ti kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Cucaah cun a biapi tukmi cu kan nunnak cio kan rak hmuh ning kan rak ton ning cio kha kan van i hrawm dih hmunkhat te i pumkhat kan sinak in a lianngan sunparnak kan langhter kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak hi a kong hi a chim khawh a ngai lo. I ka caan a tawi caah khan pehtlai lo pipi in ka duhnak pipi paoh kha ka van lak thluahmah caah khan a ngaihpiak zong nan van ka thiam lai tiah zumhnak zong ka ngei. Thiang Thlarau cu Cathiang nih zeitindah an kan cawnpiak zan zan ah kan chim cang bantuk khan Thiang Thlarau cu a thimi zong si loin a nungmi kha a si ko. A nun ruangah khan mi zong an kan chawnh a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih mi a chawnh a ti. Thiang Thlarau cu hawikom zong a duhmi a si. Hawikom khawhmi cu an thi lo cu. Hihi ka hawikom kho maw? A nungmi a si lo caah ka hawikom kho lo. A nungmi lawng hi mi hawikom khawh a si. Mithi nih cun an chawn fawn hna lo cu. A nungmi lawng nih an kan chawnh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah pei Filipi dal khat dal hnih cang khatnak ah khin Thiang Thlarau Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw tiah an kan ti cu. Bawipa nih hin nangmah le keimah hi hawikom a kan duh. Pathian cu thlarau a si caah Johan nih zeitindah a ti? A biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Cucaah Pathian nih zeitindah kan pehtlaih lai ti cun an kan pekmi thlarau he i pehtlaih a hau. Hallelujah. Cu ruangah pei Pathian thlarau a ngei lomi paoh cu Pathian fale an si lo an kan ti cu. A hruai lomi hna paoh cu Pathian fale an si lo ti an kan ti. Cucaah cun cu kan nunnak cu Bawipa cu thlarau in kan pehtlaih a herh. Khalan ah khan Thiang Thlarau vawlei ah a cawlcang maw ti cun a cawlcang ko e. Asinain a nawl an ngaih lo poah van ah a kai tak hna. Biakam hlun khi zong hmanh u law Samson zong nih a nawl a ngaih lo caah Bawipa Thiang Thlarau nih a chuahtak van ah a kai tak. Saul zong nih a nawl a ngaih lo caah Bawipa Thiang Thlarau nih a chuahtak i van ah a kai tak. Cathiang na zoh cun na hmuh lengmang lai. Biakam thar chung kan van lut i kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak tlon len lio cun a mipum bak in kan lakah a cawlcang a tlong a len. Hallelujah! Sinain zeitindah nizan ah kan chim bantukin Johan chungah khan kan hmuh ti si ahcun kha van ah ka kai la ti. Asinain nan ngaihchia hlah u, tuhnu tlawmpal ah nan ka hmuh ṭhan lai tiah a ti. Ka kal la ti, tlawmpal nan ka hmuh ṭhan lai ti zei he chim duhnak a si tiah an ti so. Nan ka hmuh ṭhan lai a timi cu a ngaingai te cu a Thiang Thlarau in nan sinah zungzal in kan umpi hna lai le Thiang Thlarau in nan ka hmuh lai tinak a si ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu chan ah hin Bawipa nih kan nih lakah zeitindah rian a ṭuan ti si cun a Thiang Thlarau in rian a ṭuan caah hin a Thiang Thlarau hi co ting dih hna seh law co lawng si lo cu Thiang Thlarau in kan nun hi khat seh ti kha Bawipa nih kan duhpiak mi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau nih cun hruai in nun kha ti khan kan duh. Cu lawng si lo Bawipa Thiang Thlarau nih cun hawikomh a kan duh. Cu ruangah Paul nih a kan timi cu Thiang Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Tuzan caan ah Thiang Thlarau he hawikomhnak na ngei maw unau? Thiang Thlarau na chawn bal maw? Bawipa Thiang Thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Thiang Thlarau he hawikomh dawh an kan fial cu. Zei ruangah an kan chawnh caah, zei ruangah lam an kan hmuhsak caah, zei ruangah sual kha sual a si ti an kan cawnpiak ruangah, zei ruangah pa duhnak kha an kan theihter i an kan cawnpiak ruangah. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah cun Bawipa Thiang Thlarau hi kom herh. Voikhat ah Dr. Yonggi Chu nih cauk a ṭialmi ka rel i pakhat a timi cu thla ka cam i ka Khrihfabu Bawipa ziah an karh la na ti a karhpi ṭung lo. Hi lawng hin a ka kamhmi a si ṭung. Mizaw zong an cungah kut ka chuan i thla ka cam i an dam ko. Holh theih lo zong ka holh ko. Thawngṭha ka chim zongah minung tampi nih luatnak an hmu ko. Zei ruang dah ka Khrihfabu a karh lo tiah ka ti ka thla ka cam. Cu lio bak cun Bawipa nih a van ka chawnh ciammam. Yongki chu hi bak hi pei na phiah ka na si cu ti. Na problem cu hihi pei a si cu. Keimah nih ka ti ko, keimah nih ka ti ko, keimah nih ka ti ko na ti lo. Zeitik ah dah Bawipa Thiang Thlarau, zeitindah nang na ruah timi na ka hal a um bal maw? Ka lau tuk ning cu khuabang ka lau. Ka tuah ko, ka ti ko, ka tuah ko, ka ti ko. Ziah zeitindah a si ne tiah na ti. Zeitik ah dah Bawipa Thiang Thlarau nang zeitindah na ruah tiah na ka ti bal? Hallelujah. Hallelujah. Cu bak cun ka lau tuk ciammam le. Cu nak thok bak cun a ti. Cu nak thok bak cun mi inn ka kal lai zong in Bawipa Thiang Thlarau ka zul. Khi na inn ah ka kal la thla ka cam cang la tiah ka ti ti. Thawngṭha ka chim lai zong ka senior pastor Thiang Thlarau kei ka dir cang la le thawngṭha ka chim la le mipi chung thinlung i rian a ṭuantu cu nang si ko ka ti. Ka tuah lai mi thil paoh ah Bawipa Thiang Thlarau ka sawm. A ka timi cu Nupi khi na ṭhit ve le nan nu khi chawn lo in um peng tuah le zeitindah an tuah hnga ka ti. Bawipa a ka kal taknak a sau tuk cang la ka ti. Cucu bak cu pei si cu ziah thlarau he pumkhat kan si ti ṭung ah zei ruangah dah kan i chawnh lo? Bawipa thlarau he nai chawn bal maw? Cu le cangka te cun Holy Spirit my senior pastor, Thiang Thlarau ka senior pastor timi cauk ka ṭial. Thiang Thlarau ka senior pastor timi cauk chung ka relmi a si. Cu le cangka te cun senior pastor Thiang Thlarau ka hruai ka kalpi nang zei thla na duh tiah ka ti le ka ron zungzal ka chawnh zungzal. Cu ni thok cun ka ṭhan thluahmah ka ṭhang thluahmah kan ṭhang thluahmah ti. Hallelujah, hallelujah. Kumpiaknak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Thiang Thlarau cu an kan bawmtu hai a si cu. Cu Thiang Thlarau cu an kan bawmtu a si. Kan ngaihchiat caan ah, kan lungretheih caan ah, awlokchong vansang ah in kan um lio caan, Bawipa Thiang Thlarau ka bawm ko tiah na hawikom bal maw? Bawmh na hal bal maw? Na chawn bal maw? Na hawikom bal maw? A biapi tuk hringhran. Hawikom a duhmi si Bawipa Thiang Thlarau hi. Thlarau cu kan mit in kan hmu kho lo. Amah tu cu thli cu na mit in na hmu kho lo natein a um. si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Thiang Thlarau he kan i hawikom hi kan i pehtlaihnak ah hin biapi tuk in kan i ralrin hi a herh. Thiang Thlarau hi kan hawikom ah hin kan i ralrin a herh. Zeicah ti si cun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau hi zoh hmanh na ti. Lamkaltu panga pathum pali in ka van rel ta lai. Peter nih annih cu a rak thawh i, Ananias, zeicahdah Satan cu na lung kha na ukter i na lohman ah na hmuhmi tangka a cheukhat kha naa chiah i Thiang Thlarau sinah lih na chim. Thiang Thlarau sinah lih na chim. Na thil cu na zuar hlanah khan nangmah ta a si. Cun na zuar hnu zongah khan a man cu nangmah ta a si ṭhiamṭhiam ko. A si kun ah zeicahdah cu bantuk thil tuah awkah na lung chungin na ruah? Minung sinah lih na chim a si ṭung lo. Pathian sinah pei lih na chim a si cu. Thiang Thlarau nih hlen khawh a si cu. Thiang Thlarau sinah lih chim khawh a si. Hlen khawh a si. Cu tikah ka nun i a ummi cu Bawipa zia zeitin hme si tiah ka ti. Ka van rel ka deuh i ka van i fianmi cu Ananias nih lih a chimnak kha Peter sinah lih a chim kha. Peter nih zeitindah ti minung keimah sin i lih na chim a si lo, na ka hlen a si lo. Thiang Thlarau sinah lih na chim a si, hlen na hlen a si ti. Cu ruangah cun pei zeitindah si Thiang Thlarau hlen thawi le lih chim cu ṭih a nung tuk. Cu bak ah cun Ananias cu ai teng le a thi ti kha si ko. Pathian nih fa hna sin i thil a si lo ning in chim le Pathian Thiang Thlarau nih umpi mi hna, a thawng cuahmah mi hna, Bawipa Thiang Thlarau nih hawikomhnak a ngei simi hna i kan biachim kan holh rel kan i ralrin a biapi tuk. Zei ruangah minung sinah si lo Thiang Thlarau an nun i a ummi Thiang Thlarau sinah lih kan va chim a si. Hlen thawinak kan va nei si kha. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak in i ralring tuah hna usih. A pahnihnak ah zeitindah cu Thiang Thlarau cu a si ti si ahcun cu Thiang Thlarau cu nehsawh khawh a si a ti. Thiang Thlarau hi nehsawh khawh a si. Thiang Thlarau hi hlen khawh a si. Thiang Thlarau hi nehsawh khawh a si. Zeitindah kan nehsawh ti si ahcun Hebrew pahra 29 ahcun cu hmanh cu ti a si ahcun Pathian Fapa zei i a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai? Sualnak in a thiantu Pathian biakamnak thisen zei i a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai? Vel a ngeimi thlarau a nehsawhtu cu zeitindah tuah a si lai? A in laimi dantatnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin lai ruat ko hmanh. Thiang Thlarau hi nehsawh khawh a si. Peter nih lih na chim cu minung sinah lih na chim si ṭung lo. Thiang Thlarau sinah pei lih na chim a si cu. Thiang Thlarau nehsawh timi cu zei a si ti si ahcun na minung hawi Bawipa Thiang Thlarau nih umpimi na nehsawh i zei na rel lo kha ṭih a nung tuk kha. A minung kha sinain a chung i Thiang Thlarau rianṭuannak zei na rel lo si. Na nehsawh a si kha. Cu bantuk minung cu tuah ko hmanh zeitindah tuah a si lai ṭih a nung. Ka chim rih lai a pathumnak. Thiang Thlarau hi ralchanh khawh a si. A ralchanh in bia chim khawh a si. Matthai dal 12 cang 30 le cang khat in cang 30 le cang na rel a si si ahcun Jesuh Khrih cu Beelzebul a zultu tiah a ti ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a cawlcangh lio ah hin aw, zi kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rat i a mission cu lung a dong cangmi hna ruahchannak te kha si cu. Mithi an tho, thinghmui an dam, mizaw an dam, khuachia an chuak. Hallelujah! Thil khuaruahhar phun phun a tuah ciammam lo aw. Farasi mi pawl le ee atu i an zulmi nih an van ngiat an bian ngiat le khuachia si an ti cu. Khuachia si an ti. Beelzebul khuachia ṭhawl cu amah a chungah khuachia ai pawl khuachia ṭhawl si ti an ti. Cathiang khi rel hmanh u. Zeitindah an ti ṭhan ti si cun atu ka relmi kha Beelzebul Beelzebul nih nawl a pek ruangah a si ti si. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti hna ti si ahcun ka van rel ta lai. Cucaah hihi kan chimh hna, minung hi sualnak zeipaoh an tuahmi le thil ṭhalo an chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in miṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmailei chan ah siseh ngaihthiam khawh a si lai lo. Mi Fapa ralchanh in miṭhalo a chimmi cu ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in miṭhalo a chimmi cu tuchan ah siseh, hmailei chan ah siseh ngaihthiam khawh a si lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau ralchanh in bia chim khawh a si. Khuachia an ti lio caan ah Jesuh Khrih nih hi bia a chimmi. tinak a si. Voikhat cu Khrihfabu ah thawngṭha ka chim i atu bantuk hi inn hi inn tia tia khat le a cheu hrawng a si lai, tia hnih deu hmanh a si lai. Cucu hall cu kan hlan i kan i pum i a donghnak lei kha hla kan sa i cu ah cun aw phung ka ti le ka thlu ko. Aho nih kut chuan o ve lo khan keimah tluk pin ka thlu. Ka lung a fim tuk ni hi khuaruahhar a si. Kai her ciammam le kan inn vialte hi ka ṭaih dih ka thil puan thar tein. Nan van i fiang maw? Kai mer ciammam le kai let ciammam le inn vialte hi ka ṭaih dih cikcek. An holh hi kai fiang tuk. Kan Khrihfa upa pawl nih zeitindah an ka ti cun kan pastor nu a dam lo le ti. Kan pastor nu a dam ti lo hi. Cucaah cun kha lawi ni ko lo upa zeimawzat le Monica pan kan khah la an ti. Ka voi khatnak hman ka thi deng. Thawh ka duh, ka tho kho lo, ka lung a fim tuk, an i ruahmi bia vialte ka theih dih. Bawipa, ka duh lo, ka thawhter cang tiah ka ting ko. Nangmah na Thiang Thlarau rianṭuannak na si zeidah a si ka ti. Kai let la kai hlam dik cikcek ko. A donghnak na khan um le caan zeimawzat ka um khan ṭha tein ka tho kho ṭhan. Ka van tho kho i Monica pa ka zoh cu a hmai tlak tlak ai tim cang. Khrihfa upa pawl ka zoh hna cu ka hmai zong an ka khak ti an hmai tlak dih ai tim. Keimah zong an ka zoh cu ka hmai a chiat tuk ding ah tlak tlak ko ai tim. Ahohmanh ai zoh ngam ding san kan um lo. Inn cu kan hren kan hren le kan lawi hawl kha si le kan lawi. Lampi ah Monica pa nih a ka ti mi cu Monica nu a ka ti. Hawi. Pastor pi nih Pastor pi nih ka thei bal lo. Pastor nih mipi an fim hlawm hna ti cu ka theih le member nih pastor an fim hlawm timi ka thei bal lo. Ka thei bal ve ve lo keimah cu. A van ti chin chap pakhat nih ka si chin thi bak hi ka ngak cang. I a ṭhatnak cu Monica pa hi thlarau ka pa lawng si loin kha bantuk tete a ka ti ti khin kei hi phundang te ka sinak cu Bawipa thluachuah ka co ko ka tinak cu kha bantuk thil a um deuh paoh in Bawipa hmai khup a ka bilter deuh. Thlacamnak nun in a ka hruai deuh. Hallelujah. Monica pa a van ka ti chinchap cun ṭha tein thla cam deuh tuah a van ka ti cang. Mipi a hmaan cu nan pastor te nan fim hlawm dai maw? Mipi kan in fim hlawm ko hna lo maw? Mipi nih an pastor nu cun ka fim hlawm ciammam an ka ngah le kan pastor nu dam lo ti cu a dam cang maw? Pastor nu na dam cang maw? An man ka ti chin chap hlei cu. Hawi dang man ka chan le. Ka khup kai bik le thla ka cam le thla ka cam lio Bawipa aw ka nunnak a rami cu nangmah nih na ton lomi paoh cu khuachia na ti la ka ti. Nangmah nih na tonmi lawng Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak a si tiah na ti lai. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau nih minung nunnak eh a ti ning rian a ṭuan ko ti na hngalhnak ding caah na nunnak kan pekter mi si. Hallelujah! Hallelujah! Tutan Bawipa kan thangṭhat hna lai. A caan ah cun aw ka thi deng ve hi aw. Ka zoh nain ai A hi hi cu aw Thiang Thlarau cu matin rian a ṭuan hnga maw ka ti caan hi a tam tuk ve kan nupa hi. An i ving dan an zuan dan a mak tuk tawn cu. Sinain tein Bawipa nih ka nunnak a ka cawnpiak cang caah ka khat man kholh lo. Ka khat man kholh lo. Zei ruangah Thiang Thlarau ralchan in biachim ti ka nun tuk zia Bawipa nih ka fial. Ka thinlung ah ka cheh. Ka timi tu cu Bawipa Pathian he kan i pehtlaihnak Bawipa cu kan pa a si. Kan nunnak Bawipa nih fiang tuk in a ka cawnpiak cu na fanu na fapa zei hngal lomi khin a hngal lomi khin in hal tikah nangmah zei hngal lo te na beng na vua maw? Nangmah pa hi na ti maw? A ka ti cu Bawipa ka ti bal lo a hngalh khawh chung le thei seh hngal seh ti na duhmi khi an hal tikah na ti maw? A ka ti cu hna na khop nangmah nu hin ti na thin na vua maw? Ka vua lo Bawipa. Ka fapa a ca hrang a ṭhami cu a hngalh khawh chung le a tuah khawh chung in kai zuam le ka bawmh ka ti. Cu ve bantuk cun Bawipa nih na hngalh lomi paoh hi ka hngal lo tinak ka hal tikah zeitik hmanh ah ka pa Bawipa Pathian na thin hang bal lo ti hallelujah. Na hngalh khawh chung le na cohlan khawh chung tiang Thiang Thlarau nih kan bawmh ti si ko. Cu ruangah cun kai nuam tuk le nai ngam tuk le Bawipa hi cu ka cohlang kho bak lo ka thinlung te Bawipa hi cawlcanghnak cu ka si kho bak lo ka cohlang kho bak lo amah tu cu Bawipa nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak si cun kar chin chin ko seh ka ti ka thinlung in thla ka cam Bawipa nangmah rianṭuannak a si cun atu bak in Satan rianṭuannak si cun Jesuh Khrih min in stop Jesuh Khrih min chuak Thlarau ṭhalo rianṭuannak nang kan in herh lo Hallelujah thla kan cam le aw thinlung dihlak in Bawipa kan auh ahcun aw a Thiang Thlarau rianṭuannak si cun a karhter chin thluahmah Bawipa a Thiang Thlarau rianṭuannak lo si cun a zor Voikhat cu Khrihfabu ah kan kal le ka hawile nih ka hawile nih ka nun an ka theih tuk tikah hin thiang hi i thawngṭha ka chim tikah mitthli he bakhan ka thawngṭha hi an ngai. Nangmah nu hi si ko mi hi hi cu thiang thlarau si lo cu khoika hlei hi thawngṭha hi na lak la an ka ti le ka hawile nih dannak in mitthli he bakhan ka thawngṭha hi an i hrawm. Voikhat cu kan kal le thiang thlarau rianṭuannak kan lakah a tlung ciammam lo. Ka ton bal lomi ka ton, ka hmuh bal lomi ka hmuh. Ah, mi hi cu tiah ka ti nain cu ni i zu ai phiatmi le Pathian dawtnak a theimi tu chun ni tiang ṭhawng taktak in a kalmi lawng te an si. Hallelujah! Hallelujah! An kan hawinu pakhat nu cu khan a van ti ko. Eh, ya mi hi Bawipa phun dang te si ṭung ka ti. Ya Bawipa hi phun dang te pe si ṭung ka ti le. Natin thla ka cam piak ko. Bawipa nangmah rianṭuannak siseh kar chinchin ko seh. Hi ka hawinu hi a chung i rianṭuanmi thlarau ṭhalo siseh Bawipa atu hrimhrim in Jesuh Khrih min chuak seh ka ti le nawl ka pek thla kan cam. Bakhen a van ti le a holh kho ti lo. Bakhen van ti le a van ti ciammam le a van ti cu ka kha van ka kho. Ka cu a ka le zei kha si hna ti la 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 ti kha si cang cu phu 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 ti cu ka pek le lak lo awk ca ṭha lo a bawng misal cu kan van puk le kuak an kal lan ko pal ban lian ban lian na pakhat thil sa phiu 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 ti cang an ti kho tuk cang an ban rian an ban zo a chung lei tiang hi a thei rian tuan nak hi om a ban ti cia bang cu piu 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 ti na chung zal kha sir lei zal te kha a ka le kan ban zo cu sada cu tlawmpal ah a lunghakmi pawl kha phiu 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 ti cang hna phiu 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 ti cang hna kan thian dih ciammam le zukbawm vialte cu zan kan thian dih cikcek khuaruahhar thiang thlarau rianṭuannak kan lakah tlung ciammam zukbawm vialte kan dih cikcek hallelujah cu zan cun zu ding Khaini sa dah cu Laitlang lei cun kua hna kua bak tuk hin. Cu vialte cu pakhat hmanh a um ti lo. Denmark ram ah cun mu kan phak ah cun Monica pa nih a ti kha ti man hi a fak man a fak deuh le beer man hi a din deuh cu aw. Ti hi fangkhat le fang hnih na kan pek ahcun beer hi fangkhat le nga mu lawng hna si cu. Nga mu hna nih thlau cu ai thlau tuk cu aw. Kan phak ahcun an inn i an rawl einak inn an cawkmi wine palang chiahnak special i chiahpiak cio si cu an nih Europe ram cu. Wine hi a phunphun hin man fakfak he an i chiah dih le style bak in khat kan zoh cio si. Atu ni Denmark na rat ahcun mu wine na hmu kho ti lai lo. Zu ding mi hi aw pakhat nih ten um le a thli ten kuruang ah va ding si cang. Hawi lak i zu ding hmumi cu ei lo sa bantuk in kan ruah cang hna. Kuak chak awk zong a um ti lo. Zupalang chak awk zong a um ti lo. Cucu cu Thiang Thlarau rianṭuannak nih a chuahpimi theitlai a si. Hallelujah. Zeitik in kan rak ralchanh lo tikah cu ṭhawnnak nih cun an kan umpi. Zeitik in a ngaih kan chiatter lo tikah Hallelujah. Thiang Thlarau nih a ngaihchiatter khawh a si. Efesa dal 30 ah cun cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si. Hallelujah! Cucaah cun Thiang Thlarau hi a ngaihchiatter khawh a rak si. Zeitik in dah a ngaih a rak chia ti si ahcun Thessalon kuat khat a ngan panga hlei kua cun Thiang Thlarau kha dawn hlah u ti a ti. Kan rak dawt tikah khan kan rak cohlan duh lo, kan rak dawt tikah Thiang Thlarau kha ngaihchia tinak a si. Cu ruangah cun Bawipa Thiang Thlarau he kan i hawikomhnak kan i ralring hna u sih. A biapi bikmi cu mi nih cu kha bang yan ti kha si lo. Nangmah nih thianghlim tein Bawipa Thiang Thlarau na rak hawikomh kha biapi tuk. Bawipa Thiang Thlarau kha na chung in, na nun in, na rak cohlan in, na rak dawt lo i a rianṭuannak kha na nunnak ah full in na khah khawhnak hnga ding caah rian a ṭuan lawng kha si loin nangmah in minung tiang a va luan khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau i hawikomh le khah kha tuzan caan ah Bawipa nih an kan fialmi a si. Hallelujah! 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 Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau in kan khah tikah hin mu, cu Thiang Thlarau hawikomhnak le ṭhithruainak nun in kan kal tikah hin kan kalnak hmun kip paoh ah luatnak a um. Zei ruangah Thiang Thlarau umnak hmun kip ah luatnak a um a ti hnga? Khuaruahhar a si. Thiang Thlarau ai lawm deuhdeuh le kan lakah rianṭuannak a ṭhawng deuhdeuh. Kan rak cohlan deuhdeuh ah hin kan lakah ṭhawng deuhdeuh in rian a ṭuan. Kan kalnak hmun ah hin kan teh tuk khuaruahhar a si. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah kan kal i Thiang Thlarau hi a symbol pawl a um. Thiang Thlarau kan lak i ai langh dan hi Cathiang nih an kan cawnpiak. Cu Thiang Thlarau cu a phunphun in ai langh i voikhat cu kan lakah hin zei. Zeiti pungsan in dah ai langh ti si cun thli bantuk in ai langh. Thli. Thli he tahchunh cu Thiang Thlarau cu thli bantuk. Thli cu khuazei ah a hran a kal ti na hngalh lo nain a um ti cu na hngalh. Cu ve bantuk cun Thiang Thlarau cu a si, a rianṭuannak cu a si. Cucaah cun voikhat cu zeidah kan ton ti si ahcun kan naupa te Eden Eden naupa te kha hi ka hin kan sia kan sia ke a farnu a fapa a lung hi lungpi a lungtin kan auh i ti tlangval te si cang. An Sweden ah kan kal i kan thawngṭha chimnak a rak ra i ka nudawi ka pa sang tin an kan auh i ka nudawi ka pa sang ti hawi ka bawlung chuihnak ah ka khel kai hrawh. Kum hnih kum thum hrawng si cang le bawlung ṭhi ṭhan ka chuih ko la ka khel a fak. A hei a ka tlei le thla na ka campiak la ka dam ko la. Thiang Thlarau rianṭuannak khuaruahhar karlak ah cawn cang cu. Thla nan ka campiak la la dam ko la. A kan timi cu khuaruahhar simi cu amah nih timi cu ka ti tuan. Thla nan van ka campiak bak ah khan ka ke bak khan thli bantuk in a kikmi a lut thluahmah. Hallelujah. A lut thluahmah, a lut thluahmah, a lut ka ke ka feel ti a lut tiah Thiang Thlarau kha a lut ka tinak a si lo aw. A feel ti kha a rianṭuannak a symbol tiah ka ti cang kha aw. Thiang Thlarau a lut a ti a ti tina mar ka ti chitchet lai ci aw kha. Bia hi chim ai zeite dak khoi hi va ek te hi lawipi tawn si le va ek na lawipi la la. Monica pa nih zeitin dah ti kha a chim cu ha va nih lamka mah va nih a cuk a cuk le ek ek ta hna ti lo kha ek te hna ma lawipi chitchet lai ci mu kan bia chimmi tu kha kan i palh sual tawn caah si mu. Thiang Thlarau rianṭuannak a cawlcangh dan kha a pumsa nih a feel mi kha ka chim duhmi a si. A kik thluahmah le ka ke cun a kik a kai thluahmah le ka hi ka a fahnak zawn a phak in vu a ti le ai la le fur ti a chuah thawng bak hi ka theih le cu bak cun ka khel fakmi vialte a kal ah khan tlawmpal a zeng pah khi a caan ah cun a fah deuh ahcun khi a ka tlaih a ti ṭha ka kal hmanh khi a ka tlaih ti cu cu vialte cu cu zan Bawipa nih a lak piak dih ko. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu a si hoi le zei bantuk in dah kan lakah ai lak ti si si ahcun ai lak dan kha a tam tuk tikah khan ti khi pahnih thum tein a caan zong kha a tam cang caah khan sau cang caah khan pakhat hnih te lawng in ka van tette ka van khan lai. Voikhat cu Monica pa zong nih a chim cang i chun ah cawnpiaknak a chim caah zan ah a chim rih lo i zan ah ka van khi mi nan nan van tam deuh ah khan van chim ka duh i Bawipa nih a voikhatnak cem crusade kan i thawk hi kan kalnak ah hin Bawipa nih kan nunnak ah a kan hmuhsakmi cu rawl thlacamnak kha si. Thla kan cam i thla kan cam lio Bawipa nih a kan hmuhsakmi cu rili mei ti khi a luang thluahmah. Rili mei khi ti khi al bak in almi mei tili khi ka hmuh i Bawipa nih kan nunnak ah fiannak ah khi a ka cawnpiakmi khi bantuk mei tili ah khin zei bantuk thil nung tal ai tek khomi a nung khomi an um maw? Bawipa thil nung cu chim lo vutcam hmanh ka hmu kho lai lo ka ti. Mah tluk thil mei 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 tili al ahcun Cuti si ahcun atu nan kalnak hmun, atu i thawngṭha chimnak crusade nan kalnak ding hmun khi Thiang Thlarau mei alh in ti si ko cu. Thiang Thlarau mei alh kha mei alh bantuk te mei zik bantuk tete si lo maw? Kha Thiang Thlarau Pentecost ni a rak tum ah khan an lak a um chaw. Mei kang hmangmi mei ka si ti a ti cu. Cucaah cun mei alh Thiang Thlarau in hei tuam hna ti. Thla hei cam nen hna le ni sawm ni chung thla hei cam hna law khi chung an ahohmanh an um khomi an um la lo ti. Bawipa siang kan kai fawn tung le chun nitlak i ni ni chun ni ni pumpi rawl cu kan ti kho lai lo. Bawipa kan zaangfah ko law chun ni hnu chun ni nazi hlei nin pakhat i rawl kan ei le khi hnu khin Thla kan cam lai ni sawm ni chung cuticun Bawipa khuaruahhar kan kalnak an rian ṭuan ko tiah kan ti le ni sawm ni rawl chun hnu nazi pakhat kan rawl kan ei ti lo a thaizing zing lei nazi pasarih tiang ni sawm ni chung thla kan cam i kan va kal i kan voikhatnak crusade tu a si i zei thla kan chim lai ti zong ka thei lo zeidah kan chim ti zong kai chitchiah ti lo Bawipa Thiang Thlarau nih thla kan cam chungin a bia kan pek thluahmah hallelujah cawnpiak dingah kan pek thluahmah ka khuaruah kan nupa nih kanmah zong kan khuaruah kan pha le kan phak zan bak in Thiang Thlarau revival an kan thlak cang. A mit a fiang lomi a rami pawl fiannak an hmu. A thahri a fakmi an dam. A paw a fakmi an dam ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu a lakah cun Kawl pa te cancer in a zawmi pa a thi lai in thi man a duh sizung thi an ti le kan nih cu a nuam tuk. ti i thim si cu inn ah ka thi ko la ti le a pa nih a thi cang lai caah khan Rengkun ah an thih lai ah khin an Pathian khi an rak thangṭhat ta ve an rak biak ta ve a thih tikah khi a ṭhami hmun ah a phak khawh nakhnga tiah an Pathian kha an rak lawmh ta ve cu cucu cu a rak tuah karlak te khi a si a ra le kan timi cu kannih cu damter khotu kan si lo sinain damter khotu bawi kan nei. Cucaah cun na rak lut lai i thla kan sa lai i na rak lut tikah Khrihfa hna Pathian Jesuh Khrih rak ka damter ko tiah na ti lai. Khrihfa hna Pathian Jesuh Khrih ka damter ko tiah na ti bu na rak lut lai le a hmai ah Monica pa he thla kan in campiak la tiah kan ti. I a rak lut i thla kan campiak ciammam le ni 40 chung rawl ulhnak thlacamnak kha um hlah sehla kan campiak ngam la lo. Kan ti ngam la lo. Kan ngam la lo. A ngan tuk cang. Na vialte kha chung kha kan confidence a ṭhawng tuk. Kanmah kan ser ti kha kan i thei. Thiang Thlarau nih cawlcangh a duh cang caah kha bantuk khan timhtuahnak an kan ngeihter ti kha kan thei. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A man ra cia mo na thla kan cam piak lai. Kan lawi le caan zeimaw zat ah an man kan chon an hawi le pawl nih an i lawm tuk le ṭah bu khin aw khin an timi cu eh ka nu Monica nu le ka nu Monica pa Adam Adam la tu hi kan lak zongah bawlung a chui cang an ti hallelujah kun na kan Bawipa kan thangṭhat hna lai a ruah har a si cucu cu Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak a si voikhat cu thla kan cam ciammam le US ah Monica pa nih nan za tein kan tawng kho hna lai lo amah belte tu cu a ti nan umnak hmun cio in nan dam lonak nan zawtnak kha i tawng cio law nau na i duhmi nan paw rak i tawng u na thari fak mi rak i tawng u tawng awk a ṭha lomi nan ṭangte rak i tawng u tawng awk a ṭhat lonak hmun nan ṭangte rak i tawng u thla kan cam piak hna ti le cu lio ah tette an khan mi cu kum thum chung nau a nei ti lomi an si e ka ngaithiam kum sarih chung nau a nei ti lomi an si i a cung in nitin thla cam piak hna le ka paw hi a lin le a cawl thluahmah le ai chok thluahmah ti Hallelujah. A lin le a cawl le ai chok thluahmah ti le kan va tlun bakin nau an pawi le Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fapa te Bawipa nih pek ta. Khuaruahhar a si. Bawipa dawtnak thawngin Bawipa nih kan hmurka thawchuah le kan kut kan ke kha a van i hlan le atu bantuk Thiang Thlarau revival Bawipa Thiang Thlarau rak conak nak hmun ko ahcun khuaruahhar an nunnak ah nau a pek thluahmah hna le nau a pekmi hi pakua pahra rem ti lo an si cang i khuaruahhar si an nei bak lomi zong Bawipa nih a herh a ti ahcun an rak cohlan ning cio Bawipa nih a pek ko hna. A lin thluahmah an ti Norway lei zong hi a pek hna. Voikhat ah kan naunu te ka chim ṭhan rih ko lai. Thiang Thlarau rianṭuannak a duh ning in a rian a ṭuan ko timi kha. Kan naunu te Canada ah fa pakhat an nei cang i fa pakhat an nei cang i an fanu cu a nungak tuk cang. Nau kan nei ti lai inn nganpi an i cawk le inn nganpi an i cawk le anmah chung ṭhiamṭhiam in soi ko lu niam nu. Oh, a van i a dang in kha kha ka van lak lai van i tahchunh ngai a dang dang zong lak ding si ko nain hi an an a chung ṭhiamṭhiam hi tete ah anmah chung kong ṭhiamṭhiam man chim ṭhan ta rih ko usih mu. Canada ah siapa hu fanu lunghnem nu tiah kan ti. Nau pakhat an nei le inn nganpi an caw cu an nupa an rian cu ṭha ko zinan cu ṭuan hna ko tangka cu a ruh cu nan rut ve ko kha a fuan ruh in an rut le inn nganpi cu an i cawk le fanu pakhat te an nei lai kan inn a ngan tuk inn thianhlimnak le zohkhenhnak a har tuk kan ti le a ngan tuk mi kha kan zuar le inn fate kan i cawk le hi nan rak phat le cu ngai kan in zuar le inn fate cawk cu an kan ti le Bawipa nih tuah khawh lomi a ngei lo vai te an fanu cu kum 15 si cang cu na an nei ti lo cu Bawipa nih tuah khawh lomi a ngei lo. A herh a si ahcun Bawipa nih nang zong kan pe ṭhan ko seh ti kha si ko. Thla cu kan van cem ciammam hna le kan um chung in ni hra thawngṭha kan kan i hrawm le zan chiar ti maw ti ai let le a tong hmanh kan tong hlan in ai let le a tlu a kual bak in ai kual ko. Kan nunnak ummi cu lunghliam nu nih ziah khan ka um ti kha si. Ah Bawipa nih a herh an ti le zeidah na nun an ṭawl ko hih tiah kan ti. Ai let lengmang ko. Ai let lengmang ko, ai kual lengmang ko. Kan rak tlung ciammam le Thiang Thlarau nih a nau in a rak ṭawl piak si kha. Hallelujah! Hallelujah! Kan tlung le kan tlun a thla lila ah thalo ka thei ti si ko. A thla hnihnak ah thalo ka thei nau ka bawi ti le fapa pakhat an fanu pakhat an nei cang le Bawipa sinin a rami laksawng cu laksawng khuaruahhar a simi cu rosung cu ti fapa te bak a pek hna. Fanu fapa Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Hallelujah! Biaknak Bawipa kan thangṭhat hna. Le cucaah cun a herh le a herh ning in Bawipa nih kan lakah rian ṭuan ko seh. Atu lai ah ka donghnak bia ka van fun lai. Thlarau nih a phunphun in rian a ṭuan. Nun kha timi zong hi Thiang Thlarau kha kan nunnak ah kan cohlan tik lawngah Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan tik lawngah Thiang Thlarau in kan khat kho tinak a si. Cucaah cun Thiang Thlarau i an thah tikah hin anmah an si ti lo. Thiang Thlarau hruainak in an kal cang. Cu ruangah cun zu cu ri hlah u Thlarau in khat tuah tinak a si. Zu ri cu ka hin tam tuk kan um le zu ri tikah zu lung in man um an minung lung in zu lung in zu a ding balmi kan tu kan thlir to la te cun a thlir dingmi kan tam tuk lam ko seh mu. Kan tonmi thil vialte hna hi tuchun ahcun Bawipa cawnpiaknak ṭha bik lawng te an si cu. Zuri mi khi a ai ngeimi le bang cu aw kan i theih tuk ko nain kan i ṭhing kho lo le kan tuah kho ti si cu. Ka zulung in ka tuah le ka ngaithiam ko tiah voi zeizat kha sathi kan i bang. Zei zei ruangah zulung in an si? Zu dingmi pawngah a ding lomi cu kan um kho bak lo. Zuri mi pawngah kan um huam lo. A ding lomi caah cun a har taktak. A rimi pawl cu zuri hawikom kan nei ve cio le. Ai ruak an chuah ning hi thantlang ka hawile pawl le bang cu zu an ri dah cun a holh bal lomi zong an holh. A holh bal lomi zong an ning a zak le ka ti hin an um le. A holh bal lomi zong mi an tuai tam le hna an hnawh ning an anmah zuri mi hnahnok kan ti hna cu an zurim zong kan rem hna lo cu. Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiakmi cu Thiang Thlarau in an khah lio ah khan zu an ri an ti hna ti. Ka nunnak nih a ruah ngaimi cu zu ri ko an lawh hnga ti khi si. Zu ri te an lawh le zu an ri an ti ko hna lai. Si ko lo maw? Zu ri an lawh lo ahcun zu an ri an ti men hna lai lo cu. Khatlei ka chim duhnak cu an cawlcangh dan le an biachim kha zu ri he an i lawh lai ruangah khan zu an ri ti an ti nak hna kha si lai. Sinain Peter nih cun zu kan ri lo thlarau in kan khat tiah a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a herh a ti le a herh a ti ding tuzan ah kan lakah cawlcang seh. A biapi mi cu thlarau in kan khah i thlarau nu nih an kan hruai a si. A khat ve lo le a tek ve lo mi caah cun zuri na lo ko lai. Na cawlcangh dan na um dan nih a rimi na lo men ko lai. Amah tu cu a khatmi nun tu kha pumpak cio kan nunnak ah kan duh bik ding a si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau rianṭuannak le hruainak an kal kha kan duh bikmi nun tuzan ah si ko seh. Zei ruangah cu Thiang Thlarau kha nun le hruai nun cu aho caah hmanh a si lo caah a si. Nangmah pumpak caah a si caah a si. Hallelujah! A pakhatnak ah kanmah pumpak caah, kan chungkhur khar caah, kan Khrihfabu caah, kan ram caah, kan miphun caah a si caah tuzan caan ah Thlarau in a khatmi nun le Thiang Thlarau nih hruaimi nun kan si nakhnga ding caah Bawipa nih kan theihmi thawngṭha kan zate.